Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa New FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Nobyembre 7, tuiga 2024. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 48 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang kurban, bombot siya, mablanco, hover, kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Chairman sang Committee on Social Services nagapati nga dapat dugangan ang house parents sa balay dalayunan. Ini kasunod sa pila ka mga insidente nga nagkalanabo dira ang latest adtong tiya sang isa ka minor de edad nang nagreklamo sa aton sini kapulisan ngang iya sini nga hinablo sang ginpaso sang upos sang sigarilyo, ginbuno sang ballpen kag ginpapili sa puti o kon oral sex. Tigin pili na lang sang bata ang pagpasaputi. Sa dugang pa nga mga balita, ining update naton sa may banwasang Tigbawan sa kay John Castro Jr. Ining ginatudlo karon kag nag-ako nga suspitsado sa paggaluthang patay sa kay anay punong barangay Giovanni Triste. Sa karon sini ginapahayag nga mayara sang pagpamahog sa iya sini nga kabuhi sa grupo kuno sang anay kapitan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, Iloilo Police Provincial Office nagpangabay sa mga local government unit nga mag-coordinate sa kapulisan kung may kinahanglan sila nga augmentation. Sa tiyon nga may patigayunon sining event sa ila sini iyang area of responsibility. Samtang lalaki pilason matapos ginamo sa iya bayaw sa ila puluyan sa Banwasang Carles. Magutod na dakpan kang nakuhaan sang malapit 300,000 nga balor sang illegal nga droga kag pusil sa barangay Gustilo sa distrito iya sang Lapas. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa aton sini iyang pinakabag-ong promo sa Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Part 23 promo. Unsa din 6.5 million pesos total prizes nationwide ang iga panagtag sang panibagong promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kada adlaw siniya dalagko nga mga premyo nagahulat sa aton sini nga mga tagdaog. No, may cash na, may gift pack pa, may radyo pa. Sa daily draw, Lunes tubtob Biyernes, 500 pesos nga cash kag sumungman gift pack nga nagabalor 720 pesos ang nagahulat sa duwa ka mga tagdaog kag mayara pagin kita sang isa ka special draw winner kada adlaw sa diin 500 pesos nga cash kag limited edition nga radyo nga may LED light, may flashlight, wala na lansang sa isa lamang kay stasyonan. Now, kag pwede man sa kuryente kag pwede man butangan sang baterya. Ibot silingon sa aton sining mga kabumbo, tatlo gidya ang daily draw winner kada adlaw Lunes tubtob Biyernes. Ang kada winner may anom sini ka oras sa pag-claim sa iya sini nga premyo. No, kaya kung hindi niya ma-claim, i-forfeit inang nasambit sini nga premyo niya. Gani magbantay gid, magpamati gid ikaw, maglantaw sa programa sa Bombo Radio. Agod nga kung malawag ang imo sini nga pangalan, gilayon ini sini nga imo nga ma-claim. Gilayon mo ini nga makuha ang premyo nga nagahulat na diri sa imo.
Din kay mo inyo kakita sa promo nga ang premyo iya nagahulat sa winner man kay hindi ang winner iya magsagad katinunganga kag maghulat sang siyam-siyam kon maabot gid man ang iya siniya nga premyo. Diriya paglawag ngalan mo, may anom ka lang ka oras, paglawag sang pangalan mo kon lapit-lapit ka lang, direkta ka na rin dayon. O kung medyo layo-layo ka pati, dipindi si mo, ikaw na iya pangita sang pamagid ra para makaabot sa sulod sang anom ka oras diri sa estasyon sang Bombo Radio. Sakay ka diraya sa modernized or minibus, sakay ka sa traditional jeepney, sakay ka diraya sa taxi, sakay ka sa tricycle, bisikleta o konsilhig. Basta sa sulod sang anong oras, masarang mo yang maklaim ang imo sining ang premyo kaysa na siling ko na gani, nagahulat malang diri ang premyo sa imo. Sa aton siniya nga winner, kag kabalo naman kamo banwa humalin sa tutubtub sumong, no? Matutuod mga lihitimo iya nga mga nagapasakop dire, amo iya ang mga nagadaog. Why kita siling iya nga makita talaga nagaagi dira sa mapa o kung dito sortes ka palapitan tagag hutikan nga picturean ka namon hambal-hambalon ka namon nga kunabi winner ka pero why man siya nag-intra, why man siya nagapasakop. Ti ang mga winner diya matutuod gid sini nga nagapasakop sa promo sang Bombo Radio. O kung mag-ulan gani, jutay lang diri sa syudad sa Iloilo, nagadanaw-danaw sa mga promo sa Bombo Radio. Hindi lang niya kay danaw, kunti magabaha ang cash prices. Nga aman sa Grandro, kada rehiyon, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region, no? May magadaog sang 1,200,000 ka pesos. First prize ina. 70,000 pesos sa second prize, 50,000 pesos naman sa third prize. Abi mo, amo na. Din nga Gisman, basta yung gani promo sa Bombo Radio ya, kung sa mga kilala ko pa, all-in ya dayon. All-in kay man, may grand prize pagin kita. Ang aton sininga grand prize, 1,000,000 ka pesos. 1,000,000 ka pesos ang aton sininga grand prize. While abot pa na iya to sang 100 kagina, 70 kag 50, ang aton sininga grand prize ya 1,000,000. Why kaya ang Bombo Radio iya kag Star FM, why nagabahaw-bahaw iya sa papromo why kami niya panagtag iya sang sa litson manok kag isa ka soft drinks. Nga ang soft drinks sa sunod nga adlaw expired na, ang manok medyo ilada na. Gani magamit kag magtipon sa mga proof of purchase gikan sa mga masunod siniya nga produkto. Birch Tree Fortified, isa ka empty sachet, isang anuman nga variant sang Birch Tree Fortified. Kabalo ka mo banwa nga Birch Tree Fortified, ginakabig iniya nga powered milk drink. Nga powered milk drink hindi kimo yung powered milk drink nga may vitamins na, may minerals pa, may fiber pa gid. May vitamin A, B1, B2, B6, B12, kag C, may iron, may zinc, may calcium, may phosphorus, may sodium, may potassium, may magnesium, may inulin, fiber pagin. Maria kagusip, ti ang balon mo kuabiti, galing mo mutsam, di kaya kasaw, gusto ko do, medyo tsokolate ang dating kagasabor, hindi ka magablak ka. Kaya bala mo, ang Birch Tree, may ara iya sang chocolate flavor. Ti mambal karon niya siyang calls, tiyoy, siyante. No? Di ka mukha mo lang yung mainom ka Birch Tree lang yung mga bataan niya. Paano kami yung medyo may edad-edad na? Angkol, ante, hindi ka magkablak ka. Kaiman, ang Birch Tree Fortified, ining powered milk drink, may adult boost man yung flavor. Pagino, Aragoy, kanamit. Ang balila, inom ka kuno pirmi gatas, pero kalabanan sa ton sinibanwa, no, mahilig man magkuro kape, kape-kape kung may time. Di kung kape mo lang yung istoryanta, James Coffee Mix na. May plus ka sa life. Empty sachet sa naman nga variant. James Coffee Mix nagaangkon sang ingrediente nga makabulig sa imo sinikayong lawas. Korean ginseng nagapabakod sa aton siniyang immune system. Nagapabaskog sang energy level naton. Inablang masamin hambal naton nga tibaw makainom ko gani ka James Coffee Mix. High voltage dayon niya si GR. Mga mamo sinang birada da. Anong pangitaon no pa sa kape kay may agaricus mushroom pagino?
nagapanubo sang stress kag nagapabakod sang stamina. Ang Ganoderma naman, sos Maria Kagusip, amo ning isa sa mga manami man niya nga sa aton sini ikayong lawas. May spirulina with grass kag grape seed extract. Tikon kape malang James Coffee Mix na. Ang iban pagid nga mga proof of purchase, and by the way, remind ko lang kamo sa masunod sini nga Sabado, Pizza 16, November 16, dugong bombo, a little pain, a life to gain. Magdonar sa nga dugo, agud iya nga makasugpon sang kabuhi sang aton sini isig kapariyo kag sa simple nga akto sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo, sarang ikaw nga mangin baganihan. Isat University, November 16, kita dito. Detalye sa mga nagapauna dalakuan nga mga balita kag impormasyon, balikan ta sa paray nga pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Church, ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 7 taong 2024, 48 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon ng Typhoon Marce, lalo pang lumakas at mga apektadong lugar lalo pang dumami. Mahigit 11,000 na individual abay sinailalim na sa preemptive evacuation dahil sa banta ng Bagyong Marce. Storm surge alert naman inilabas sa mga lugar na malapit sa karagatan ng Northern Luzon. At mamaya may mga update tayo. Nagpapatuloy ang Quad Committee hearing. Ipinagpatuloy kasi ito kahit nga absent ang ilang mga key personalities. Sa ating balita sa Ibayong Dagat, si Kamala Harris nangako sa kanyang mga supporters na ipagpapatuloy ang kanilang sinimulan at mga ipinaglalaban sa kabila ng kanyang pagkatalo. Si US President Joe Biden nagpaabot naman ng pagbati kay President-elect Donald Trump kasunod na rin ng pagkapanalo nito sa 2024 US presidential elections. Ang dating presidente na si Obama at iba pang mga kilalang personalidad bumati na rin sa President-elect ng Amerika. Samantala, ang South Korea patuloy na naka-alerto dahil yan sa panibagong missile launch ng North Korea. Ang Commission on Elections pinag-aaralan na ang pagbabago para sa mga lituntunin para sa social media. Kasunod na rin ang 2024 US presidential elections na tugma rin umano dito sa posibleng mangyari sa halalan sa Pilipinas. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombot ka Sir Nation, lumakas palalo itong si Typhoon Marce habang patuloy nga na lumalapit sa mga lugar dito sa may bahagi ng Northern Luzon, partikular na sa may northeastern na bahagi ng lalawigan ng Cagayan at inaasahang magdudulot na ito ng matinding pinsala nga sa mga lugar na dadaanan nito dahil sa dami ng ulan at lakas ng hangin na daladala ng naturang bagyo. Pinapayuhan natin ang publiko na lumikas na kung kinakailangan lumayo sa mga lugar na prone sa mga pagbaha at pagguho ng lupa para makaiwas sa anumang disgrasya. Huling namataan nga ang sentro ng bagyo sa layong 115 km east ng Apari, Cagayan. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot sa 175 km malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na pumapalo na ngayon sa 215 km per hour. Kumikilos ang Bagyong Marce pakanluran hilagang kanluran sa bilis naman na 10 km per hour. At dahil sa patuloy na paglapit ng bagyo, ilang lugar na sa Luzon ang nasa ilalim na ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Kabilang na dito ang northern portion ng lalawigan ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Island, northern portion ng Apayao at northern portion ng lalawigan ng Ilocos Norte. Malakas na hangin at mga pag-ulan ang asahan sa mga nabanggit na lugar dahil sa epekto ng Bagyong Marce. Samantala,
Tropical Cyclone Wind Signal number 3 naman ang nakataas sa lalawigan ng Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, maging sa may nalalabing bahagi ng Apayao, Ilocos Norte, northern portion ng Abra at northern portion ng lalawigan ng Ilocos Sur. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 diyan ho sa may bahagi ng northern at central portion ng lalawigan ng Isabela at nalalabing bahagi ng Abra, Kalinga, Mountain Province, northern portion ng Ifugao, northern portion ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur at nalalabing ito hong bahagi ng northern portion ng lalawigan ng La Union. Samantala nakabandera naman itong Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa natitirang bahagi ng lalawigan ng La Union, Pangasinan, Ifugao, Benguet at Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija at maging ang northern portion ng Zambales. At inaasahan mga kabombo na maglalandfall naman itong si Marce dito yan pa rin sa may Babuyan Island o kaya naman dito sa may bahagi ng northern portion ng mainland Cagayan, Ilocos Norte at Apayao ngayong hapon hanggang bukas yan ng madaling araw. At sakali man na hindi nga maglandfall itong si Bagyong Marce dito sa mga nabanggit nga na lugar, makaranas pa rin ito ng life-threatening conditions dahil nga sa lakas ng hangin na dala-dala nito. Posible rin itong magdulot ng storm surge at torrential rainfall. Pagkatapos naman na dumaan nga dito sa may bahagi ng northern portion ng Luzon, magtutuloy-tuloy ito sa pagkilos pa westward, papalabas naman yan ng Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon o pagsapit ng gabi. Bombo, Dennis. Okay, nais ko lamang malaman, Bombo Vic, kung ito ay may posibilidad pa na umabot sa super typhoon level, knowing na itong binabanggit mo kanina na nasa 215 ang pagbugso ng dalang hangin nito. So yan ay halos malapit na rin pala sa super typhoon level. Ano ang obserbasyon dyan sa mga data sa Bombo Weather Center? Bombo Dennis, batay doon sa ating pagtataya, posibleng bahagyang humina pa bahagyang humina lamang itong si Bagyong Marce dahil nga papalapit na ito dito mismo sa kalupaan dito sa kalupaang bahagi ng Northern Luzon at daraanan nga itong mga kalupaan dito sa nabanggit na lugar at bukod dito ay mapapanatili naman nitong itong Bagyong Marce, ito namang typhoon category hanggang sa makalabas ito, Bombo Dennis, ng Philippine Area of Responsibility. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Vic. Balik sa iyo, Bombo Dennis. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga kaugnay na balita. Muling nagbanta ng malawakang torrential rain at nangangahulugan naman ng panibago na ng mga pagbaha ang mga pag-ulang dala ng Bagyong Marce dyan sa Northern Luzon dahil pa isa epekto pa rin ang naturang sama ng panahon. Malaking bahagi nga ng Hilagan Luzon ang kasalukuyang nasa ilalim ng iba't ibang tropical cyclone wind signals dahil naman sa naturang bagyo habang nagbabanta naman ang tuloy-tuloy na mga pag-ulan na maaaring maging dahilan ng malawakang pagbaha. Kabilang sa mga probinsya na makakaranas ng torrential rains ay ang probinsya ng Cagayan na inaasahan naman direktang tatamaan ng bagyo, probinsya ng Apayao at Ilocos Norte. Mariring makaranas ng heavy to intense rains ang mga probinsya ng Batanes, Ilocos Sur at probinsya ng Abra. Ayon pa sa Department of Science and Technology, magtutuloy-tuloy ang mga pag-ulan sa iba pang probinsya ng Northern Luzon na kinabibilangan ng La Union, Kalinga, Mountain Province at maging sa Isabela. Dahil pa rin sa naturang sitwasyon, ibinababala ng mga eksperto ang posibilidad ng malawakang pagbaha at mga rain-induced landslide dyan sa naturang bahagi ng ating bansa. Pinag-iingat ang publiko sa naturang banta ngayong mas maaga bago pa man ang direktang paglapit at pagtama ng naturang bagyo. Samantala, kaugnay pa rin itong banta ng Bagyong Marce, mahigit 11,000 na mga individual naman abay isinailalim na sa preemptive evacuation dahil yan sa banta ng naturang sama ng panahon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Tugigaraw. Umaabot sa 4,395 families na katumbas ng 11,882 na katao ang isinailalim sa preemptive evacuation sa 21 na munisipalidad sa Cagayan na kinabibilangan ng bayan ng Alcala, Alacapan, Ballesteros, Calayan, Camalaniugan sa bayan ng Gonzaga, Lanlo, Lasam, Pamplona, Piat, Rizal sa bayan ng Santa Ana,
Santa Teresita at sa bayan ng Santo Niño. Ayon kay Ruelo Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nagsimula ang mga lokal na pamalaan na magpatupad ng preemptive evacuation kahapon sa mga residente na nakatira sa coastal municipalities, mga kabundukan at mga mababang lugar. Samantala, nagbabala si Rapsing sa mga nasa low-lying areas dahil sa posibilidad na pagtaas pa ng water level sa Cagayan River na nasa alert level 4 or 4 meters na. Sinabi pa ni Rapsing na idineklara ni Governor Manuel Mamba na kanselado ang pasok sa lahat ng government offices ngayong araw na ito bunsod ng banta ng bagyo. Tiniyak din niya na sapat ang stockpile ng food at non-food items sa mga apektadong mga barangay at bayan dahil sa ngayon ay wala pa namang humihingi ng karagdagang ayuda. Andito tayo sa Gonzaga ngayon. We're experiencing gustiness of winds ranging of more than 140 kilometers per hour. Tatlo ang secondary hazard natin dito kay Bagyong Marce. Ito yung mga hazard ng flood, rain-induced landslide, at storm surge. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuwegeraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Aboy Ibay, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras natin 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ibinabala ng Department of Science and Technology ang posibilidad ng storm surge dahil naman sa banta ng Bagyong Marce. Ang nga sa ahensya, maaaring mas mataas ng 3 metro kaysa naman sa normal na alon ang aabot sa mga lugar dyan sa Northern Luzon Seaboard at yan ay sa loob ng 48 oras. Nagbabala din ang naturang tanggapan sa mga lugar na direktang nakaharap sa karagatan na sakop nga ng Batanes, Cagayan, Babuyan Island, Isabela, Ilocos Norte at Ilocos Sur, pati ng La Union. Tinukoy ng ahensya ang banta ng mga naturang dilubyong o daluyong bilang life-threatening at pinaaantabayanan sa publiko yung sitwasyon ng kani-kanilang mga lugar. Git pa ng ahensya, kung kinakailangan na lumikas ng maaga, ay dapat itong gawin habang maliwanag pa bago pa man ang pagsungit ng lagay ng karagatan at iba pang katubigan na mas mainam umano na maisagawa ang paglikas ng mas maaga. Una nang itinaas ng ahensya ang kanilang gale warning sa mga karagatang sakop ng Northern at Central Luzon. Ibig sabihin ay mapanganib na ang paglalayag para naman sa mga sasakyang pandagat. Anuman ang gross tonnage o uri ng mga sasakyang pandagat na ito. Bombo International News. Hinarap na ni US Vice President Kamala Harris ang kanyang mga taga-suporta sa Howard University para mabigyan o magbigay ng kanyang mga sentimiento hinggil sa naging resulta ng presidential election sa kanilang bansa. Aniya hindi man nila gusto ang kinalabasan ng eleksyon, ay mananatili naman silang magtatrabaho at ipagpapatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa kabila ng pagiging bigo nga na manalo sa halalan, ay nangako ang pangalawang Pangulo na patuloy na kikilos kahit ito ay isang mahirap na trabaho dahil aniya ito ay hard work is good work at worth it ito. Nakakaugnay niya narito ang bahagi ng naging talumpati ni Democratic presidential candidate Kamala Harris. The fight for our freedom will take hard work. But like I always say, we like hard work. Hard work is good work. Hard work can be joyful work. And the fight for our country is always worth it. It is always. Samantala, hindi umano dito natatapos ang kanilang adhikain para sa mas malayang Estados Unidos. Samantala, nagbigay naman si Harris ng mensahe para sa mga kabataang sumuporta sa kanyang liderato. Ani Harris, minsan daw talaga na ang laban para sa kinabukasan ay maabot minsan ng matagal na panahon, kaya payo niya sa mga ito, huwag umanong sumuko ang mga ito na makamit ang ninanais na pagbabago. Kaugnay niya, narito pang patuloy na mga pahayag ni Kamala Harris. To the young people who are watching, it is okay to feel sad and disappointed. But please know it's going to be okay. On the campaign, I would often say, when we fight, we win. But here's the thing. Sometimes the fight takes a while. That doesn't mean we won't win.
The important thing is don't ever give up. Don't ever give up. Don't ever stop trying to make the world a better place. You have power. You have power. And don't you ever listen when anyone tells you something is impossible because it has never been done before. Para naman sa lahat ng kanyang mga supporters at mga naniwala sa kanyang kakayahan na kaya niyang pamunuan ng Estados Unidos, mensahe niya sa mga ito na huwag panghinaan ng loob. Ito raw ay ang umpisa para mas magtrabaho at patuloy na makipag-ugnayan at dito sa mga mamamayan ng Amerika para sa kinabukasan. Alam niya aniya na ito ay kanilang maaabot. Narito pa ang mga patuloy na talumpati ni Kamala Harris. And so to everyone who is watching, do not despair. This is not a time to throw up our hands. This is a time to roll up our sleeves. This is a time to organize, to mobilize, and to stay engaged for the sake of freedom and justice and the future that we all know we can build together. Yan ang bahagi ng mga pahayag ni Vice President Kamala Harris. Samantala, tumawag na si US President Joe Biden sa kampo ni 2024 US presidential election presumptive winner Donald Trump para batiin siya sa kanyang pagkapanalo. Maliban sa pagbati, inimbitahan din niya si Trump na bumisita sa White House kasabay ng kanyang nakatakdang pagbibigay mensahe ngayong araw. Una na ring tinawagan ni Biden itong si Vice President Kamala Harris kasunod ng naging resulta nga ng eleksyon sa Estados Unidos. Batay naman sa nilabas na statement ng White House matapos nga ang presumptive win nitong si Donald Trump, nakasaad dito ang umunoy pagnanais ng kasalukuyang administrasyon na magkaroon ng maayos na transition o paglipat nga ng kapangyarihan. Binigyan diin ng White House ang kahalagahan ng pagtutulungan upang mapagbuti ang kalagayan ng Estados Unidos. Maalalang tinalo ni Biden itong si Trump noong 2020 US presidential elections. Ngayong 2024 sana ay maghaharap sina Biden at Trump, ngunit tuluyang umatras itong si Biden bilang pagtugon sa panawagan ng kanyang mga kapartido. Sa halip ay inendorso niya ang kanyang dapat sana ay running mate na si Kamala Harris, bagay na sinuportahan naman ng buong Democratic Party. Kinalaunan pinili ni Kamala si Minnesota Governor Tim Walz bilang katandem sa katatapos pa lamang na halalan. Nakuha rin ni Kamala at Walz ang boto ng Minnesota na may 10 electoral votes. Sa dagdag pa nating balita, dako naman tayo dyan sa Kamara de Representantes. Ipinagpatuloy mga kabombo ngayong araw ng Quad Committee dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso ang kanilang hearing sa kabila ng hindi pagdalo ng ilang key personalities mula sa nakalipas na administrasyon. Ayon kay Congressman Robert A. Barbers, ang overall chairman ng Quad Committee, nais nilang linawin na pabor sila sa nangyaring war on drugs, ngunit nagulantang sila doon sa mga patayan na kagagawan mismo ng mga nasa hanay ng otoridad, habang ang ilang drug lord ay mistula namang naprotektahan ng nakalipas pang administrasyon dahil naman hindi ito naimbestigahan o nakasuhan man lamang at wala rin sa mga ito ang napanagot sa batas. Kaugnay niyan, narito pa ang naging bahagi ng opening statement ni Congressman Robert A. Barbers. It is really sad that human lives were lost and wasted just to prove a point that we are against illegal drugs. The right to life is paramount as it is God-given and precedes all other human rights. Without life, there can be no rights. Quadcom will not sit idly by in the face of all these discoveries. We intend to get to the bottom of all these issues fairly, honestly, and truthfully. Hinihingi po namin ang inyong buong pagtitiwala. Hindi po kami nag-aakusa lamang dahil sa politika o ano paman. Kayo po ang humusga. Inilalatag lamang namin ang aming mga impormasyon at katotohanan base sa mga salaysay, tunay na pangyayari at mga dokumentong nakalap sa aming mga pag-iimbestiga.
Bahagi yan ang mga pahayag ng overall chairman ng Quad Committee na si Congressman Robert Ace Barbers. Para naman kay Congressman Bienvenido Benny Abante ng lungsod ng Maynila, maliwanag na ang layunin ng kanilang pagdinig ay protektahan ang karapatan ng lahat, maging ito man ay pinaghihinalaan sa anumang kaso, lalo na mula sa kamay ng mga may kapangyarihan na sumisikil sa kanilang karapatang pantao. Narito naman ang pagbabahagi ni Congressman Bienvenido Benny Abante. That no one, no matter how powerful, is above the law. And as we press forward, let us remember this. We do not stand here alone. We stand with Kian. We stand with his family. We stand with a 3-year-old killed by a stray bullet in Cebu. We stand with a 9-year-old killed in Caloocan, and the death certificate showed that he died of pneumonia. We stand with a tricycle driver gunned down just because a drug lord rode in his tricycle. Ladies and gentlemen, we stand with every victim of this dark and bloody campaign. The banality of evil must come to an end. Bahagi yan ang naging mga pahayag ni Congressman Bienvenido Abante ng lungsod ng Maynila. Sa panig naman ni Abang Lingkod Party List Congressman Joseph Stephen Paduano, ay ibinahagi niya ang tungkulin umano ng kanilang kapulungan na imbestigahan ang mga pag-abuso, lalo na kung ito ay nagmumula sa mismo mga opisyal na dapat sana ay siyang maaasahang takbuhan para maprotektahan ang mga mamamayan, ay kanilang gagampanan ang kanilang tungkulin, at parte na rito ang pag-iimbestiga kahit sa mga nakalipas na lider ng ating bansa at iba pang mga opisyal. Narito ang bahagi naman ng mga pahayag ni Congressman Joseph Stephen Paduano. To set things into clear perspective, this representation fully recognizes the authority of the Senate to investigate the details of the implementation of the drug war, as both chambers of Congress are constitutionally permitted to conduct inquiries in aid of legislation in accordance with our duly published rules. However, while the authority of the Senate will never be put into question, kung sa simula pa lamang ay gumamit na siya ng impluensya, ano pa ang aasahan natin sa kanya sa mga gaganapin nilang pagdinig? Bahagi yan ng naging mga pahayag nitong si Congressman Joseph Stephen Paduano ng Party List Abang Lingkod. At mga kabombo, nagpapatuloy pa rin hanggang sa mga oras na itong naturang pagdinig dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. At kukuha tayo ng mga update mamaya lamang, at ilan munang mga paalala. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, malugod na tinanggap ng Commission on Human Rights ang direktiba ng Philippine National Police na muling buksan ang hindi nare-resolba ng mga kaso na kinasasangkutan ng matataas na lokal na opisyal at personalidad na napatay noong kasagsagan ng kampanya kontra illegal na droga ng nakalipas na Administrasyong Duterte. Ang desisyong ito na muling bisitahin ang mga kasong ito ay matapos nga ang pagbubunyag ni dating Police Lieutenant at sinabi ni Colonel Rina Garma tungkol sa pagkakasangkot umano ng ilang pulis at hitman sa mga pagpatay sa mga lokal na opisyal at personalidad na nauugnay nga sa illegal na drug trade. Ipinahayag ng komisyon ang buong suporta nito para sa inisyatibo ng Philippine National Police at nananatiling optimistiko na ang katotohanan sa likod ng mga pagpatay na may kaugnayan sa droga ay tuluyang mabubunyag. Gaya ng naunang idiniin ng komisyon, umaasa sila na mga pinaghihinalaang salarin, lalo na ang mga pulis na kinilala ni Garma, ay papanagutin at sasagutin naman ang kanilang mga akusasyon. Kumpiyansa din ang Commission on Human Rights na habang lumalabas ang mga bagong detalye mula sa investigasyon, ang mga pamilya naman ng mga biktima at publiko ay mananatiling nagbibigyan ng impormasyon hinggil sa magiging resulta.
Ang pagsisiyasat na ito ay inaasahang magbibigay naman ng liwanag sa mga motibo sa likod ng mga pagpatay at upang magdala ng transparency sa proseso ng hustisya. At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update pa tayo hinggil dyan. Sa kaugnay na mga balita dyan pa rin sa mababang kapulungan ng Kongreso, may nilabas na mga pahayag ang ilang mambabatas at nilabag umano ni Vice President Sara Duterte ang no-gift policy ng gobyerno sa ginawa nitong pamimigay ng sobre na may lamang pera sa mga piling opisyal ng Department of Education noong ito pang kalihim ng kagawaran. Ito naman ang sinabi ni na Deputy Majority Leader Jude Asidre ng Tingog Party List at Assistant Majority Leader Zia Lonto Adyong sa pamamagitan ng kanilang statement maging ni Congressman Hil Bongalon ng Ako Bicol. Kaugnayan sa pag-amin ni Department of Education Accounting Division Chief Runa Catalan sa pinakahuling pagdinig ng House Blue Ribbon Committee na buwan-buwan itong nakakatanggap ng sobre na may lamang 25,000 pesos mula sa tanggapan nitong si Vice President Duterte sa loob yan ng 9 na buwan. Ang mga pahayag nga ni Catalan ay pagkumpirma umano sa naunang sinabi ni dating Department of Education Undersecretary Gloria Mercado na nakatanggap din ito ng sobre na may lamang pera mula kay Vice President Duterte. Patunay umano ito na hindi totoo ang sinabi ng Vice Presidente na mayroon lamang sama ng loob ito si Mercado. Kaya sinabi nito na nakatanggap siya ng sobre na may lamang 50,000 kada buwan. Sinabi pa ng mambabatas na hindi rin makatwiran na sabihin nito kay Mercado lalo't matagal itong naglingkod sa gobyerno. Nagpahayag naman ng pangamba itong si Adyong sa pagbiyahe ng Chief of Staff ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo na si Zuleika Lopez patungo naman ng Amerika sa halip na dumalo sa pagdinig ng kanilang komite. Iginit pa ng opisyal na ang kahalagahan ng transparency sa gobyerno ay napaka-importante lalo na sa paggamit ng pondo ng bayan. Ipinasampi na ng naturang lupon ang 7 opisyal ng Office of the Vice President. Kaugnay pa rin ang investigasyon sa paggamit ng confidential fund ni dating Department of Education Secretary Sara Duterte noong 2022 at 2023. Hindi dumalo ang mga ito sa alinman sa mga pagdinig na kung saan sila ay ipinatawag. Sinabi naman ng iba pang kongresista na maganda sana ang pagkakataong ito na maging halimbawa ang Vice Presidente sa pagdalo. Ngunit hindi niya ginawa kaya tinularan din ng kanyang mga tauhan. Kaugnay niyan mga kabombo, update muna tayo dyan sa kamera. Kaugnay doon sa mga development, mga update dyan. Bombo Annalise Soberano, please come in. Yes, Bombo Dennis, inihain ng mga kongresistang panukalang batas na binibigyang otorisasyon ng gobyerno na bawiin ang mga estate na illegal na nabili ng mga banyaga sa bansa. Partikular ang mga estate na may kaugnayan sa illegal na operasyon ng POGO. Ito ang House Bill number 11043 o ang Civil Forfeiture Act na inakda ni na Senior Deputy Speaker Representative Aurelio Dong Gonzales, Deputy Speaker J.J. Suarez, Representative Robert A. Barbers, Dan Fernandez, Bienvenido Abante at Representative Stephen Caraps Paduano. Ang panukala ay resulta sa nagpapatuloy na pagdinig ng Quad Committee hinggil sa extrajudicial killings, illegal na operasyon ng POGO at illegal na droga. Ngayong araw muling ikinasa ang ika-10 pagdinig ng Quad Committee. Unang tatalakayin ang issue sa extrajudicial killings at illegal drugs. Kabilang sa mga dumalo ngayon sa pagdinig ngayong araw, sina dating PIDEA Director Chief General Wilkins Villanueva, dating Senator Leila de Lima, mga opisyal ng PNP at mga non-government organization. Pinasubpina na rin ng komite ang dating opisyal ng Malacanang na si Muking Espino. Naglabas din ng show cause order ang komite laban kay Colonel Hector Grijaldo. Kung maalala, si Grijaldo ay nagsalita sa pagdinig ng Senado at ibinunyag na pinipilit siyang magsalita at aminin ang issue sa reward system ni na Representative Dan Fernandez at Representative Bienvenido Abante. Ayon naman kay Representative Zia Adyong Alonto na hinihimok niyang padaluhin sa pagdinig ng komite si Attorney Martin Delgra, ang abogado ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, at ipaliwanag sa komite
ang mga sulat na kanilang ipinadala. Nanindigan naman si Representative Paduano na maglabas na lamang ng show cause order laban kay Attorney Delgra. Naniniwala naman si Adjong na kailanman kasi hindi dadalo sa pagdidig sa Quadcom ang dating Pangulo, kaya ang abogado nito ang dapat humarap. Samantala sa ngayon, Bombo Denny, sumasalang itong dating PNP official lang itong si Colonel Asherto at sinabi niya sa komite na talagang may mga shabu laboratory na nag-ooperate sa bansa. Sa kabilang sa kanilang mga operasyon na ikinasa ay may nakita silang aktwal na nagluluto ng mga shabu. Ito ay sa may bahagi ng Antipolo at isang shabu laboratory naman sa Mandaue, Cebu at dito naman sa Davao. So sa ngayon, Bombo Dennis, nagpapatuloy ang interpelasyon ng mga House members dito kay Colonel Asherto. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! May bahagi ng Kamara, dako naman tayo sa may bahagi ng Senado. Itong si Senador Hontiveros siniling kay Senador Grace Poe na tiyaking walang budget law ang mas mataas kaysa sa inaprubahan ng Malacanang. At alamin natin ang buong detaling ng balitang yan, tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Hiniling ni Senadora Risa Hontiveros kay Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe na tiyaking walang budget law ang mas mataas kumpara sa inaprubahan ng Malacanang na National Expenditure Program. Sa unang araw ng pagbusisi ng panukalang 6.352 trillion pesos 2025 national budget, iminungkay ni Hontiveros kay Poe na magpatibay ng isang resolusyon para rito. Sa konstitusyon, maaring bawasan ngunit hindi pwedeng taasan ng Kongreso ang panukalang pambansang pondo na isinumite ng palasyo sa Kongreso. Pinunan ni Hontiveros ang di umunay pagdodoble ng 2024 National Budget Law kumpara sa National Expenditure Program. Sinabi ni Hontiveros na noong 2024 may mga nakababahalang pagbabago sa priority funding ng bansa dahil ang malaking pondo para sa mahalagang proyektong pang-infrastruktura ay nilipat sa mga hyperlocal na proyekto na maaring pondohan sa ibang pagkakataon. Ipinunto niya na ito'y napakalinaw sa flood control budget ng Pilipinas. Madam Chair, sa proseso po ng pag-aproba sa budget nitong 2024 GAA, nagkaroon ng nakakabahalang pagbabago sa mga prioridad sa pagpupondo. Para pong naglaho yung malalaking pondo na dapat sanay para sa mahalagang infrastruktura na panlaban, halimbawa, yun na nga sa malalaking baha. Pinalitan po ito ng napakaraming maliliit o hyperlocal projects. Mga proyektong mas mainam sanang idinisenyo at pinondohan ng may ambag ang mga lokal na pamahalaan. Parang binutas po ang budget para sa flood control, para lang maglagay ng maliliit na pantapal sa iba't ibang lugar. Ang paglilipat ng pondo mula sa mga kritikal na infrastruktura tulad ng flood control patungo sa mga hyperlocal projects ay maaring magresulta sa kakulangan ng proteksyon laban sa mga pagbaha sa hinaharap. Kinatigan ni si Hontiveros at sinabing walang GAA ang dapat na mas mataas kaysa sa NEP. Magpapatuloy ngayong araw, Nobyembre 7, ang ikalawang araw ng pagbusisi ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Walang bagong non-resident ambassadors o 8 ang mga bago na resident ambassadors to the Philippines ang haharap ngayong hapon huyan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito'y para sa kanilang presentation of credentials sa pagsisimula ng kanilang tour of duty dito sa ating bansa bilang mga kinatawan ng kanilang pamahalaan. Ang mga bagong non-resident ambassadors na mag-courtesy call kay Pangulong Marcos ay mula sa bansang Kenya, Cyprus, at maging sa itong Micronesia area at Slovakia, pati na ang iba pang mga bansa. Kabilang din sa haharap nga sa Pangulo para naman sa kanyang presentation of credentials ay ang mga bagong ambassadors ng kanilang mga bansang kinakatawan para dito sa Pilipinas. Mula yan sa Uruguay, Equatorial Guinea at Nicaragua.
Pagkatapos naman ito ay sasabak pa rin sa mga susunod na aktibidad ang Chief Executive. Ito ay ang gagawing pakikipagkita sa UN Secretary General Special Envoy for Road Safety na si Jean Todt na nakaschedule naman mamayang alas 3 ng hapon. Pero bago ang dalawang nabanggit nga ng mga malalaking event, mauna muna sa mga aktibidad ng Pangulo ay ang pagdalo nito sa signing of Enterprise-Based Education and Training at yan ay bahagi nga ng Framework Act na sinusulong at adhikain na rin ng Marcos Administration. Samantala, pinag-aaralan na ng Commission on Elections sa posibleng pagbabago sa mga regulasyon na susundin sa pangangampanya sa social media kasunod na rin ang naging halalan sa Estados Unidos. Ayon kay Commission on Election Chairman George Erwin Garcia, nais niyang maipasok ang ilang pagbabago sa mga guidelines na sinusunod sa social media bago ang halalan. Ito ay upang maprotektahan aniya ang karapatan ng mga mamayan. Git pa ni Garcia na ipapanukala niya ang mga ito sa COMELEC and Bank. Sa kasalukuyan kasi ay nasa Estados Unidos ang ilang mga COMELEC commissioner upang mag-obserba sa US election. Ito ay tugon ng komisyon sa nauna ng imbitasyon ng US government. Ayon sa COMELEC Chair, pangunahin sa mga nais itong maipasok sa regulasyon ay ang mga limitadong paggamit ng Artificial Intelligence o AI. Marami mga kandidato ang posibleng gumamit ng Artificial Intelligence o AI para maimpluwensyahan ang mga botante at makapagpakalat ng mga maling impormasyon. Binigyan din ng opisyal na ang paghigpit sa mga regulasyon sa social media ay hindi pagsupil sa karapatan ng mga kandidato kundi bahagi ng pagnanais lamang ng komisyon na maprotektahan ang karapatan at kapakanan ng bawat mamamayan. Kuha pa tayo ng karagdagang mga report, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Chinese warship minamanmanan ang Armed Forces of the Philippines Joint Exercise dyan sa Kalayaan Island Group. Alamin natin ang update na nakalap ni Bombo Kelly Cordero. Minanmanan ng Chinese Navy warship ang isinagawang Armed Forces of the Philippines Joint Exercise sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., ito ang unang pagkakataon na ginawa ang Island Seizure Exercise at Defense Exercise sa Kota Island, kaya inasahan nilang magmamasid ang China. Ang Island Seizure Exercise ay parte ng Ajax Dagit Pa o AFP Joint Exercise Dagat Langit Lupa at isinagawa na rin umano nila ito bilang babala sa mga kalapit bansa o kahit nasa sinumang external forces na kaya ng Pilipinas na depensahan ng mga Islang pagmamayari nito kahit pa walang tulong mula sa ibang allied country. Kung sakaling merong mangyari, merong pumasok na external forces dito sa ating territory or yung ating sovereign areas, ay kailangan tayo muna yung dumepensa ng ating bansa before we ask help from other countries. Habang ginagawa ang exercise, may mga nakita umano silang People's Liberation Army at militia vessels ng China na nakapalibot, pero tiniyak naman ni General Browner na hindi ito nakaapekto sa kanilang aktibidad at bukas sila sa presensya ng China. At hindi lang sa China dahil bukas din umano ang AFP maging sa presensya ng United States at iba pang allied country. Matatandaan na ayon kay Colonel Michael Loheco, Ajax Dagit Pa Executive Agent, ang exercise na ito ay hindi partikular na para sa China, kundi para mas ma-improve pa ang combat readiness ng sandatahang lakas ng Pilipinas at matiyak na handa ang kanilang puwersa na gampanan ang kani-kanilang mandato. They will respond the same way they've always responded. They have a front seat to the exercise. Manunood sila. Yes. And we don't mind. This is not aimed at anybody. This is purposely conducted to improve our combat readiness. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Binati na ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau si dating US President Donald Trump bilang presumptive winner sa 2025 US presidential elections. Ito ay batay sa nilabas na official statement ng opisina ni Trudeau ngayong araw. Pinag-usapan umano ng dalawa ang mahaba-haba at matagumpay na partnership sa pagitan ng Canada at ng United States. Maliban dito, tinalakay din ng dalawang leader ang trade, supply chain, global trading practices at mga security issues sa North America.
Tinukoy din ni Trudeau ang relasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Canada bilang envy of the world. Nakatitiyak umano siyang magtutulungan sila ni Trump para makagawa at makapagbigay ng mas maraming oportunidad, progreso at seguridad sa kapwa sa Estados Unidos at Canada. Mga kabombo, sa dagdag pa nating balita, binati na rin ni dating US President Barack Obama si 2024 US presidential elections presumptive winner Donald Trump at kanyang running mate na si J.D. Vance. Sa inilabas na statement ng kampo nitong si Obama, nakasa dito ang kanyang pagrespeto sa desisyon ng mga mamamayan ng Amerika. Bagaman hindi ito ang resulta na kanilang inaasahan at hinahangad sana, ay lalo na at hindi may tatanggi ang kanilang pagtutol sa mga pulisiya ng Republicans. Sinabi ni Obama na bahagi ng isang demokrasya ang pagtanggap na hindi lahat ng ninanais ng isang grupo ay nananalo at siyang nananaig. Dahil dito, kailangan anyang tanggapin ang resulta at suportahan ang mapayapang paglipat ng kapangyarihan para naman sa bagong nanalo. Higit pa ni Obama, para magkaroon ng progreso ay kailangang ipakita ang tiwala at suporta kahit pa sa mga taong hindi sinuportahan. Samantala, tinukoy din ni Obama sina Vice President Kamala Harris at running mate nito na si Tim Walz bilang mga extraordinary public servants. Ayon kay Obama, proud siya sa naturang mga opisyal na sa kabila ng resulta ng halalan. Malalang isa nga si Obama sa mga nag-induruso at sumuporta sa tandem ni Harris at Walz, at sumama rin si Obama sa ilang mga kampanya na ginawa ng kampo ni Harris habang nasa kasagsagan ng kanilang kampanya. Samantala, nakapagtalang muli ng isang kaso ng monkeypox o mpox ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Quezon. Dahil dito ay maabot na sa kabuang 6 na kaso ang naiulat sa lungsod. Nabatid ng panibagong pasyente ay isang 30 anyos na lalaki at ito ay residente nga ng Quezon City. Sa impormasyong ibinahagi nito, napag-alaman na nakaramdam ito ng sintomas sa naturang sakit simula pa noong Oktubre 18 ng taong ito, bagay na ipinagwalang bahala lamang nito nung una. Sinabi naman ng City Epidemiology and Surveillance Division na ang naturang pasyente nga ay bumisita sa isang club na ipinasara na ng Quezon City Local Government Unit. Tumangging makipagtulungan ang natukoy na club sa mga contact tracing team ng lungsod at ito ay malinaw anya na paglabag sa Republic Act 11332. Ang batas na ito ay mas kilala nga sa tawag na Mandatory Reporting of Notifiable Diseases in Health Events of Public Concern Act. Kaugnay nito ay tiniyak ng lungsod na hindi na nila mapahihintulutan pa na makapag-operate muli ang naturang club hanggat nagmamatigas itong sumunod sa kanilang mga regulasyon. Samantala, aabot naman sa mahigit 6 na rang pamilya ang nakatanggap na ng naipamahaging family food packs ng Department of Social Welfare and Development sa bayan ng Matao dyan sa lalawigan ng Batanes. Ito ay bahagi pa rin ng relief efforts ng ahensya para sa mga nasalanta ng bagyo doon sa naturang probinsya. Sa isang pahayag ay sinabi ni Municipal Social Welfare and Development Officer Cyrus Baren na aabot sa kabuuan 615 family food packs ang naipagkaloob doon sa mga pamilya doon at tig-isang family food packs mula sa kanilang ahensya. Kabilang sa mga pamilya na inabutan ng tulong ay mga biktima ng Super Typhoon Leon. Nagdulot kasi ng matinding pinsala ang bagyo sa naturang lugar, lalo na sa mga vulnerable sector o yung mga mahihirap na pamilya sa nabanggit na probinsya. Samantala, sa iba pang mga balita, tiniyak ni Department of Education Secretary Sani Angara na magiging patas at transparent ang lahat ng isasagawang bidding ng ahensya sa kanilang mga proyekto. Ayon sa kalihim ng Department of Education, titiyakin nila na nasusunod ang kanilang mandato na gawing transparent sa publiko ang mga proseso ng procurement at bidding.
Nakapaloob sinilabas nga na DepEd Memorandum Number 6, binigyan diin ng kanilang ahensya na susunod ang lahat sa isasagawang bidding sa Republic Act Number 9184, itong Government Procurement Reform Act, upang mapanatili ang transparency at accountability. Paliwanag pa ng kalihim na mabibigyan ng pantay na pagkakataon ang lahat ng mga supply at contractor na gustong lumahok sa bidding. Nagbawala rin ito sa sino mang kinatawan o empleyado ng ahensya na mapapatunayang sangkot sa illegal na bidding process. At ito anya ay maaring humantong sa pagkakasibak sa pwesto at kaukulang disciplinary actions. Naghatid na yan sa atin sa oras na 17 minuto na bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kukuha pa tayo ng karagdagang report mula sa ating mga kasamahan sapagkat ito ang National Irrigation Administration nais daw mailipat yung planting season sa ating bansa para naman mabawasan ang pinsala lalo na sa mga sakahan. Tuwing natatapat kasi itong panahon ng pagpasok ng mga bagyo ay dapat maikonsidera yung planting season. Alamin natin ang kabuuan ng detalye niyan sa report ni Bombo Bea Pinisa. Nais planuhin ng National Irrigation Administration ang pagsasaayos ng crop calendar kung saan balak nilang ilipat ang planting season sa mga sakahan ng palay at ng iba pang mga pananim para makaiwas sa mas malaking danyos tuwing may dadaang bagyo, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay National Irrigation Administrator Engineer Eduardo Guillen, nakapagtala na ng mahigit 350,000 metric tons ng palay ang nasira dahil sa mga nagdaang bagyong Christine at Leon. Ito ay halos katumbas sa mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng danyo sa mga rice fields at katumbas sa 300 na milyong halaga ng mga danyos sa infrastrukturang pang-agrikultura. Marapat lamang anya na mabigyan ng kanilang ahensya at ang mga magsasaka ng long-term solutions na makakatulong sa mga maaari pang maging epekto ng mga paparating pang bagyo sa bansa. Ito po ay of course, lagi tayong umaasa na hindi tatamaan ng ating mga palayan, ma'am. Pero ito talagang malaki po yung damage. Hindi ito yung expected namin na yearly. So medyo nabigla rin po tayo rito. Para pang matagalang solusyon na ito, nililipat na po natin yung ating cropping calendar. Gusto natin dalawang dry cropping tayo eh. So ang ating dalawang dry cropping calendar would be October to July. Para ani tayo ng February, walang bagyo dyan. July, kukunti pa yung at wala pong bagyo dyan. Pag na-secure po natin yung dalawang ani natin ng dalawang dry cropping season, okay na po tayo eh. Ilalagay umano ang cropping calendar simula Oktubre hanggang Hulyo para pagdating ng Pebrero nag-aani na ng pananim ang mga magsasaka at hindi na muling mamamblema pa tuwing may kalamidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala kukuha ang Department of Budget and Management o DBM sa iba't ibang sources o mapagkukunan ng pondo upang malagyang muli ng pera ang naubos na Quick Response Funds dahil sa mga nagdaang bagyo at kalamidad. Ayon kay Department of Budget Management Undersecretary Goddess Hope Libiran, ang National Disaster Risk Reduction Management Fund ay maaaring pagkunan ng Quick Response Funds para sa agarang pangailangan ng mga lokal na pamahalaan na tinamaan ng mga sakuna at kalamidad. Pero dahil nga sa limitado na lamang din ito, ay tinitingnan ng Department of Budget Management ang iba pang pagkukunan ng pondo tulad ng contingent fund at available funds mula sa regular budget ng iba't ibang mga kagawaran. Ipinaliwanag pa ni Libiran na ang mga lokal na pamahalaan ay may sariling national tax allotment at sila ang nagpapasya sa alokasyon o kung saan ito gagamitin. Ngunit kung hindi na kinakaya ng mga LGU ay humihingi na sila ng tulong mula sa Department of Public Works and Highways at iba pang mga ahensya. Inayag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagtabi na muli sila ng pondo upang mapuna naman ang Quick Response Funds para sa mga mangangailangang mga local government units matapos nga itong maubos dahil sa dami ng dumadaang bagyo dito sa ating bansa. Sa karagdagang balita, binigyang diin ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Romando Artes na ibang ahensya ang nangangasiwa sa EDSA busway at hindi ang kanilang tanggapan.
Sa naging pahayag nga ni Artes, iginiit nito na mismo ang Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang nagpalit ng tagapangasiwa ng naturang linya. Sa ngayon ay wala na silang tauhan na nakadeploy sa bus carousel area dahil hindi na ito saklaw ng kanilang jurisdiksyon. Sa sandaling hingi ng Department of Transportation and Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee, ang kanilang tulong ay saka umano sila magbibigay ng kanilang suporta. Nakahanda naman sila na manghuli doon sa mga lumalabag sa batas ng mga motorista doon sa naturang bahagi ng lansangan. Isaan niya sa dahilan kung bakit inilipat na ang jurisdiksyon ay dahil na rin sa mga nagkakadoble na umano ng obligasyon ang kanilang tanggapan, bagay na hindi naman nararapat at mas kinakailangan sila sa iba pang function. Nakahanda rin umano ang kanilang tanggapan na umarap sa mga isasagawang investigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso para sa kapaliwanagan ukol naman sa naturang usapin. Samantala, sumuko na sa Land Transportation Office ang driver ng Luxury Sports Utility Vehicle SUV na may protocol plate number na sa senador na nag-trending dahil sa pagdaan nito sa EDSA busway nitong araw lamang ng linggo. Humingi ng paumanhin at pagpapatawad sa publiko ang driver na kinilalang si Angelito Edpan dahil sa ginawa nito. Paglilinaw niya na wala itong balak na manakit ng enforcer na pumara sa kanya. Inamit din ito na ang nasabing plaka ay peke at ito ay pag-aari ng isang Orient Pacific Corporation. Humingi rin ng paumanhin ang kumpanya at sila nga ay magkasagawa ng investigasyon kung paano nalagyan ng protocol plate ang isa nilang sasakyan. Nakatakda namang pagmultahin ng 5,000 pesos dahil sa paggamit ng protocol plate, 2,000 naman para sa reckless driving at 1,000 pesos dahil sa bigo itong ilagay ang plaka at hindi pagsunod sa batas trapiko. Narito ang naging paghingi nga ng paumanhin ni Angelito Edpan. Ako po nandito para tungkol doon sa nangyari sa November 3 doon sa EDSA. Ako po nagkasala sa yung paglabag sa regulasyon ng batas na pumasok po ako sa EDSA. Ako po humingi ng pasensya. Hindi ko po gusto na yung ginawa ko sa aking pagkakamali. Hindi ko po ninais na makasakit sa enforcer na pumara sa akin. Kaya ako po humingi ng pasensya po. Mga kabombo, yan ang naging bahagi nga nitong driver o bahagi ng pahayag nitong driver ng SUV na dumaan nga sa EDSA bus lane. Bombo Police Report. Ang susunod nating balita, mga kabombo, maselan po ito. Lalaki dyan sa Iloilo pinatay ng sariling live-in partner dahil naman sa pagsiselos. Alamin natin ang nakalap na balita ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaki matapos sinaksak ng kanyang live-in partner sa barangay Dagami, Maasin, Iloilo. Ang biktima ay si alias Ron, 35 anyos, samantalang ang suspect naman ay si alias Tintin, 48 anyos, hawang residente ng nasabing lugar. Sa brayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na bagong insidente, nagiinuman ng mag-live-in partner kasama ang babaeng pinagseselosan ng suspect na pinsan lang din ito. Ayon kay Solis, naunang umuwi ang pinsang babae ng suspect at nang madaling araw na nakita ng suspect na wala na ang live-in partner nito kung kaya tinanap niya ito at naabutan niyang kumakatok ito sa pinto ng bahay ng kanyang pinsan. Doon na kumuha ng kutsilyo ang suspect at sinaksak ang biktima na nagtamo ng malalim na sugat sa tiyan na dahilan ng pagkasawi nito. Nasa kustodiya na ng Maasin Municipal Police Station ng suspect at maring sampahan ng kasong murder. Namatayo yung victim na lalaki dahil sa pagselos ng kanyang living partner na babae kung saan pinsan din ho ng suspect yung pinagsisilosan niya kung saan nung nakita niya na kumakatok sa pintuan ng bahay ng
pinsan niya yung kanyang live-in partner, yun po kumuha siya ng kutsilyo at sinaksak ang kanyang live-in partner. So ngayon yung suspect ho natin nasa kustodiya na ng Maasin Municipal Police Station. Si Police Lieutenant Colonel Arnald Soris para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy naman ang Department of Social Welfare and Development sa pagkakaloob ng mga tulong, lalo na yung para sa mga nangangailangan doon sa Bicol Region, pero nag-o-augment po sila galing naman sa iba pang mga rehiyon na may kapasidad na umalalay, lalo na sa manpower, yung mga social workers galing dyan sa Central Visayas. May update ang Star FM Cebu. Nagtalaga ang Department of Social Welfare and Development 7 ng 10 social worker para dagdagan ang relief operations at tumulong sa pamamahala sa mga evacuation center sa rehiyon ng Bicol na tinamaan ng severe tropical storm Christine. Inihayag ni DSWD 7 Regional Director Shalane Marie Lucero na ipinadala ang mga tauhan sa Bicol noong Lunes habang nagpadala ang Visayas Disaster Relief Center ng 13,600 family food packs sakay ng BRP Magbanwa ng Philippine Coast Guard para ipamamahagi sa mga nasalanta na bagyo. Dinagsa naman ng mga volunteers ang Visayas Disaster Relief Center sa Mandaue City upang maghanda ng isa pang batch ng family food packs para sa agarang pamamahagi sa komunidad na apektado ng nagdaang bagyo. Samantala, inanunsyo naman ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na nagsagawa na ngayon ng rapid assessment ang team mula sa lungsod para matukoy ang mga local government units sa naturang rehiyon na matinding naapektuhan ng bagyong Christine at upang matukoy kung anong tulong ang kanilang maibibigay. Sinabi pa ni Garcia na hinihintay na lamang nila ang rekomendasyon mula sa disaster team at ipapasa sa City Council para maaprubahan. Paglilinaw pa ng alkalde na yaong local government units na nagtamo lamang ng mga matinding pinsala dahil sa nagdaang bagyo ang kanilang bibigyan ng tulong. I would personally want to give, ako I'm willing to give to the most severely affected LGUs. Pero I cannot just give it by myself. I have to wait for the Disaster Council to give their recommendations and then I will propose it to the Cebu City Council for approval. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nananatiling nakabantay at nakaalerto ngayon ang South Korea matapos ang panibagong pagpapalipad ng ballistic missiles ng North Korea. Ayon sa Joint Chief of Staff ng South Korea na nagpalipad muli ang North Korea ng ballistic missiles patungo sa East Sea o kilala bilang Sea of Japan. Patuloy din ang ugnayan ng South Korea sa mga otoridad ng Estados Unidos at Japan hinggil sa panibagong missile launch ng bansang North Korea. Ang missile ay lumipad ng 400 kilometers. Ang taas na ito ay inilunsad sa Sariwon area na matatagpuan sa timog na bahagi ng Pyongyang. Noong nakaraang linggo ay pinagmalaki ng North Korea ang matagumpay na pagpapalipad naman ng Hwasong 19 intercontinental ballistic missiles na itinuturing nila na pinakamalakas sa buong mundo. Samantala, kumalat ng mabilis ang lubhang nakakapinsala na wildfire na tumupok naman sa lagpas sa 10,000 ektarya ng lupain, kabahayan at iba pang mga istruktura sa dyan ho sa may California. Nitong Miyerkules naman ng umaga, lokal na oras yan dyan ho sa Amerika. Ayon kay Ventura County Fire Captain Trevor Johnson, agarang nilikas ang mga residente mula sa kanilang mga tahanan dahil na rin nahihirapan ang ilan ng maabutan ng biglang pagkalat nga ng naturang apoy. Aniya naantala ang pagtulong naantala itong apoy sa pagtulong naman ng fixed-wing aircraft at mga ipinalang helicopter sa pagsugpong ng apoy dahil sa kasabay nitong malalakas na paghangin at limited visibility. Bunsod pa rin yan ng mga kapal na usok. Ilang mamamayan naman ang naitalang sugatan na agad din namang isinugod sa mga pinakamalapit na ospital. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, massacre survivor mula sa tribe ng
Subanen na para-athlete ay nakapag-uwi po, nakasungkit ng gintong medalya doon sa kanyang sinalihang larangan na ginanap naman sa Taiwan. Alamin natin ang update ng Star FM Dagupan. Isang makasaysayang tagumpay ang iduwi ng isang atleta na si Benedict Banghulot mula sa tribo ng Subanen sa Lapuyan, Zamboanga del Sur matapos masungkit ang 2 gintong medalya sa katatapos lamang na Begang 2024 World Para Dance Sport International Competition na ginanap sa Taiwan. Si Banghulot ay isang massacre survivor at ang kauna-unahang Filipino para dance sport athlete mula sa Subanen tribe ang nagdala ng karangalang ito para sa bansa, kung saan nakalaban niya ang mga pambato mula sa 14 na mga bansa mula sa Europe at Asia. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Banghulot, ibinahagi niya ang kasiyahan at pribilehiyong maging kinatawan hindi lamang ng bansa kundi ng kanyang tribo. So mostly po, Subanen tribe po is wala pa po silang knowledge sa sports, parang nala-left behind po. But ang inisip ko po is ako po yung naging model or parang naging basyan nila ngayon. So pupush ko po yung sports na to sa tribo namin. Sa kasalukuyan, patuloy na naghahanda si Banghulot para sa posibleng pagsabak niya sa Asian Championship ngayong darating na Disyembre at sa World Championship sa Europe sa susunod na taon. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga balita at impormasyon natin ng Bombo Radio Philippines. Maring matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi po ng Visayas region para sa mga Ilonggo-speaking Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano-speaking, Bombo Radio Cebu. Habang sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama ho tayong manalangin ng orasyon pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is the time for sharing. Mga kabombot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 48 days to go bago ang araw ng Pasko. We share the love. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, 9 na araw na lamang ho bago ang Dugong Bombo 2024. A Little Pain, A Life to Gain. Katuwang natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio.
Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna. Sininga launa, balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sininga mga balita kag impormasyon. Ang Sangguniang Bayan sa Banwaiya sang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras ang nagpasar karon sang isa iya ka resolusyon nga i-implementar ni Mayor Samuel Gumarin ang nasambitan karong ordinansa may kagtanan sa sining paghatag sang benepisyo, financial benefits sa mga senior citizen nga nagaedad 80, 85, 90, tubtub 95 ining sandigman sa aton sini karon iya nga centenarian law sa aton sini nga mga kabumbo. Pero dogin paiway kuno nga mapasar ini sa sesyon subong adlaw sang Sangguniang Bayan. Yari karon sa aton sining linya ang proponent sining proposal si SB member Attorney Vincent Diasis. Attorney, si Bombo Chamini, maayong hapon gid. Welcome sa Bomboanay sa Udto, sir. Hello, Bombo Champ. Mayong hapon. Mayong hapon sa imo kag sa mga tagapalmatik isang Bombo Radio Iloilo. Aha. Kumusta ang inyo sining proposal? I've heard nga ti dogin balabagan ini kuno kag i-refer pa sa komitiba kag magapatigayon sing isa iya ka committee hearing. Attorney, may kantanan sa sining benefits sang mga centenarian o rining mga senior citizen nga nagaedad 80, 85, 90, 95 tubtob isang gagatos or 100-year-old centenarian na SB member de Asisar? Yes, Bombo Champ, matuod din bali kanina sang amon session kanina sang aga yung file nato ng isa ka resolution nga i-implementar ang ordinansa sang 2022 kung sabihin nga nagahatag ang local government units sang Buena Vista sang cash incentives sa mga senior citizens nga nagaedad 80, 85, 90, 95 kag 100 years old. Bali sang time ini sang former mayor nga Eugenio Eugene Reyes gina-implementar na ning ordinansa. Ang mga nagaedad 80 hasta 85 nagabaton sang kwarta. 85 hasta 90 nagabaton man sang kwarta. 90 hasta 95 nagabaton man sang kwarta, kag 95 hasta 99 gabaton man kwarta. Kag kung hindi ako masala akong 100 ka kag malapawan mo 100 pesos ang kwarta nga gihatag simo sa local government unit sang Buena Vista is malabot 20,000 hasta 49,000 kada tuig. Bombo Champ. Ang ini nga ordinansa, ang ini nga resolution, Bombo Champ, ging testingan natong kagina nga igapasar. Tungod nga may urgency ang ini nga resolution kay tungod na duwa na katuig ang nagliligad, wala gyud gina-implementar sang local chief executive sang Buena Vista, sang mayor sang Buena Vista. Wala kami kabulos ang rason nga wala gina-implementar. Amuna nga na forsa kita nga kadamo naglig sang mga senior citizen nga nagareklamo tungod nga sang time ni Mayor Eugene Reyes nagabaton sila sang cash incentives alin sa local government sang Buena Vista. Sa subong wala gid. Kaya amuna nga Bombo Champ, paagi siya ng resolusyon kung tani maporsa man naton ang mayor nga magbutang sang budget para implementar ini apang pagi nasa session Bombo Champ idusok ko tani nga ako ang mapasara sini yung balabagan kita sang mga kaupod naton sa Sangguniang Bayan except kay SB Ronnie Ferrer except kay SB Attorney Romel Jan Edang nagbotohay kami kagina nga bisan isuspend lang rules para idusok ko ang ining resolution. Ang boto namon kagina is 3 versus 7. So ang tatlo na Bombo Champ, ako, si Attorney Edang kag si Engineer Ronnie Ferrer, Bombo Champ. Alright, ano ko nung nangin balasihan nga wala ini matigayon nga maduso ang or mapasar ining imo nga
resolution kag you made mention nga since 2022 wala na iya sang insentibo nga ginabaton ang mga senior citizen dira nga nagaedad 80, 85, 90, 95 tubtob isa ka gatos. Kay ordinansa man bala ini SB member Diasi, sir? Ang wala ni naduso kay tungod nga gusto ginila nga mag-committee hearing. Hambal ko kagina sa ila, no need naman ang committee hearing kay tungod nga balanda naman ng rason nga wala ni gina-implementar sa mayor. Tungod nga wala yaging budgetan. Wala gid nga sa annual budget namo ng budget ang para sa mga senior citizen, para sa sining ordinansa wala gid. Amo na nga gina nga do hindi sila gusto. Ang ako mga kaupod sa Sangguniang Bayan, do hindi sila gusto ahaw masuspend na kami sang rules, balabagan pa nila. So amo na Bombochamp nga do kapudlay gid lang ati tatlo lang kami, 3 against 7. Wag kita may mahimo Bombochamp. All right, ordinansa tapos wala gin budgetan sa inyo sining pagkabalo sang alkalde sa Banwa Iyasang Buenavista. Magluwas nga ordinansa ini mayara kita sang centenarian law, no? Gin-amend ini gani ni Presidenta Bongbong Marcos ining Republic Act number 11983 nga kung saan santo-santo man sa inyo sining ordinansa dira sa probinsya sang Gimaras sa Banwa sa Buenavista, of which sa pagkaibalo ko ang iban sining mga local government unit ang may ara man sang kasubong sining ordinansa nga nagaulikid kun tani sa mga senior citizen kiti kabalo man kita ang iban sining senior citizen na attorney way sang trabaho kag nagasalig na lang sila sa kun ano man iya nga mga benepisyo dira from the local government kun tani para nga may inugbakal sila maintenance kag sa ilaman sini nga galastuhon pangadlaw-adlaw. Yes, Bombochamp, no. Ang masubo pagid dire nga obligasyon sang munisipyo, sang local chief executive nga implementar ini. Kaya nga ini nga ordinansa wala ini maamendar, wala man ini makanselar, wala man ini na-repeal. So obligasyon niya kita ni. So kami sa Sangguniang Bayan, sa sulod na sang 2 ka tuig nga ang reklamo sa mga katingulangan namon dire ginapabungulan lang tungod nga do grabe na gid ang reklamo kay ang amon Banwa diri sa Buenavista wala gid sang programa para sa senior citizen. Amo lang gid initani ang cash incentive nga ginpasar sang beforehand sang 2019 may ari na nimo kay ang 2019 90 years old above. Sa 2022, January 2022, inghimo siya 80 years old kay kaya sang budget sang munisipyo sang Buenavista. So amo na Bombochamp nga maayo man kay sang sinilang siguro sang February to nga sa namit lang mo nga si President Marcos nagpasar man nga ginamendaran ang centenarian law nga kung 80 anyos ka makabatong ka mismo 10,000 peso sa lin sa national government Bombochamp. Okay. Bangod sa sining development, anong plano nyo karon? SB member Diasis, kaupod abi ni SB member Ferrer, SB member Edang, anong plano sini ninyo natuhoy sa mo sini karon iyang turnout abi pag-present nimo sang resolution kagina sa inyong sesyon? Makanda kami another session next week. Pero hambang nila dito nga i-makandak man sila kuno committee hearing para mabalaan gid kuno ang rason nga wala gyud implementar ni Mayor. So ang sa akon lang atinantang committee hearing kag mabalaan naton nga kung ang akon mga kaupod sa Sanggunian kung naga-agree gid man ba sila sa sining lihok naton nga i-implementar na tion na nga implementar ang ordinansa nga isa ka valid nga ordinance nga ging pasar sang previous nga mga Sangguniang Bayan members ng Banwa sang Buenavista Bombochamp. For the record, SB, kung mag-80 anyos ka sandig sa ordinansa, pila ang insentibo nga mabaton sa particular nga senior citizen? Sa pagkabalo ko lang, 80 to 85 is 2,500, 85 to 90 is 3,000,
90 to 95 is do 4,000 bala mo. Tapos 95 to 99 do 10,000. Ang 100 up is 20,000 to 50,000. May ceiling sila, Bombo Champ, sa ordinansa kung pila ang mabaton. May mga bracket per age, bali 80 to 85, hindi lang 80 kag 85, bali 81, 82, 83, 84, 85, mabatong ginaya every year sa mga kadingulangan naton diri sa Buenavista. Bombo Champ. Alright, kag ang pag-release ni yearly, hindi man sila nga monthly, SB? Yes, yearly lang ni siya, Bombo Champ, kada birthday ni sa mga senior citizens naton. No, kada birthday gid ni. Sang una, personal gid nga ginadulong ni former Mayor Eugene Reyes sa mga kadigulangan ang mga ilang mga cash incentives, Bombo Champ. Gabaton sila tag 20 mil, gabaton sila tag 10 mil, 7 mil, muna Bombo Champ. Okay. Hulat naton sa masunod sini iyang pagpatigay ninyo sa sesyon or the other way around matapos nila ang committee hearing kag let us hear kung ano ang ila sini iyang justification man nga ang wala ini maimplementar, wala mabudgetan, may ara pa bala sa nagakigo sini nga pundo ang Banwa sa Buenavista o kung ano man iyang rason nga wala ini malakip sa partinisiran sa budget for duwa na katuig nakaligad, SB member Diaz, sir. Yes, Bombo Champ. Salamat gid no. Salamat sa kay Gwenan nga hinatag mo sa aton nga maka-explicar di sa inyong bantog nga marugwagan. Madamong salamat gid. Good afternoon, SB member Diaz, sir. There you have it sa aton sini nga mga kabumbo. Ining layi sa Banwa sa Buenavista, ordinansa rather, may mga ordinansa man sa iban sini mga local government unit just like the city of Iloilo. May ordinansa man kasubong sini Banwa. No? Kag kung lang tawon nimo, may layi na gani iya ining Republic Act 11982. No? Nga kung sa DNT expand ang coverage sang RA 10868. No? Sa aton sini nga mga kabumbo nga hindi lamang mga centenarians kundi lakip na nga makabaton sining benepisyo ang mga octogenarians kag ang mga nonagenarians. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo di kon ang iban sini nga local government unit gina-implementar ang ordinansa or may kasubong sining ordinansa kag gina-implementar sini nila. Ti ano abing rason karon iya sa Banwa sang Buenavista nga wala ini ma-implementar. Siguro makasabat sina dira iya ang natungdan si Mayor Samuel Gumarin kag bukas man ang aton sini nga linya, no? Sa paghibalo sa kung ano man iya ang statement, justification or ang clarification ni Mayor Sam Gumarin kung sa nakaligad sini nga duwa ka tuig waala ini mapatuman ang nasambit karon nga ordinansa kag as per the allegations from SB member Diaz nga wala ginbudgetan sang current mayor sa nasambit sini nga Banwa. Kabalo naman kamo sa sitwasyon subong sa aton sini iya nga mga katigulangan, no? Amo na lang hambal nila siya kung mag-inistoryana ilang niya makaedad lang kuya 75 lipay-lipay nako. No? Ting iban sini nagaedad iya 80, gingrasyahan sa mahal makako makaedad 80, 85, 90, 95. No? Hasta iya naga 100 ang iban sini lapaw sa 100 kag tagsa katuig man lang ina Banwa. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Tikon makita nato ng sitwasyon sang aton sini nga mga katigulangan, mga senior citizen nagapangidaro na mga 80 kalabanan sini sa ila kon hilabi na gid ang mga pigado hindi man masarangan gid iya nga matustusan gid sa ila sini makbatani sa aton sini makabumbo
Ini kung tani pamaagi sa aton sini nga gobyerno nga mabuligan bisan pa paano or bisan sa gamay lang sini nga pamaagi ining mga senior citizen. Ngati ako on taman kag sa indi, no offense when sa mga katigulangan, ti pila na malang subong ang nagaedad sa 80, 85, 90, 95 or even 100 years old. No? Tibisan pa paano kung tani may inog baka lang sila draya sang ila sini nga mga maintenance, ila sini nga bulong regla pagkaon. Oh. Para nga ti mabatsagan Manila nga sila nga mga katigulangan ang kabahin sa gihapon. Oh. Sa aton sini nga sosyudad kag ginaatipan kag ginaalungay sa aton sini iyang gobyerno. Oh. Titingwaan taman nga malabot ang linya diri ni Mayor Sam Gumarin para nga maplastar taman kag pamatian taman kung anong iya sini nga mangin statement na tuhoy sa nasambit sini karon nga issue. Ti nagalibot-libot sa paminsarong ko ti sa banwasang Buena Vista, 3 ang current elected official, 3 lang nagaulikid sa mga katigulangan. Magluwas sabi sa previous administration ni former Mayor Eugene Reyes. Ang 7 yang mga SB member nga nagpugong mapasar, ano ay sila nagaulikid sa katigulangan? Sa aton sini nga mga kabumbo. Si Mayor Sam, duay man niya sang pag-ulikid sa mga katigulangan. Amo na mga palamangkutan, titingwaan taman nga maplastar man sini nilang ila sini iya nga bahin. 18 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Si Committee Chairman on Social Welfare, Iloilo City Councilor Alan Zaldivar, tuyo niya nga padugangan ang mga house parent kuno sa Balay Dalayunan. Ini kasunod man sang issue, kontrobersiya nga nagputo sa Balay Dalayunan na kung saan may isa ka minor de edad nga ginabuso sang mga kasubong niya nga yara dira sa Balay Dalayunan. Ining 17 anyos nga ginreklamo or ginpalabot sa nga iya sini nga tiya diri sa Bombo Radio sa aton sini kapulisan nga ginasaputi ini siya, ginpaso ini siya sang upos, binuno ini siya sang ballpen. And there was a time nga ginpapili siya sa puti o oral sex. Ay, hindi lamang ini banwa ang mga nagkalanabo dira sa may Balay Dalayunan. So isa sa mga posible mangin solusyon ang pagdugang sang house parent. I-check ta ba si Bombo Angel Tan sa iya sining follow-up report. Gel sa report ta please kami. Nagapati diri Bombo Cham ang chairman sang Committee on Social Services sa bahin sang Iloilo City Council nga dapat dugangan ang ginatawag nga house parent sa Balay Dalayunan. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Alan Zaldivar, ang chairman sang nasambit na committee ba, iyang pahayag nga importante nga may ara makita nga mother kag father figure ang mga kabataan. Bombo Cham, sunod diri kay Zaldivar, wala man sang kaso kung lalaki o kung babayi diri ang iad sang management sang Balay Dalayunan. Ang importante abi diri nga lantaw nila ang background na isang pasudlo nila o kung mag-a-apply man abi. At the same time, makonsiderar diri bala Bombo Cham ang kinanglan sang mga kabataan. Kiti sa bahin niya, tinasubuan ini siya nga tinabalaan niya amo sini ang nadangtan sa mga kabataan o kung sa kabataan sa Balay Dalayunan, knowing nga tiambal niya ang mga kabataan gani gid pasulod sa Balay Dalayunan para nga ti magbag-o mahatagan sang nagakaigo nga atensyon, pero ti amo pa ini ang naabtan Bombo Cham. Kag ang patag niya abi nga tuod may mga programs ni ang Balay Dalayunan, pero kung mag-amos ning kastada
nga tido hindi siya effective sa mga kabataan balabang matsyam, mas maayo nga ti i-re-evaluate ining programa kag lantawon kung diin diri nga abing area ang do hindi epektibo sa isa abi ka bata kag didto ini siya tukan man balabang matsyam. Kagambal niya lain-lain na ang behavior sa mga kabataan sa sulod sang balay dalayunan, rason nga ti dapat ang approach ni sa ila tutukan gid kag atun-an sang maayo. As of now, ang aton diri information sa bahin sang balay dalayunan naglabot diri mi kon miara diri bombot siyam nga do 5 ni siya ka mga house parent ang naga-duty kung sa diin do 3 diri gani kuno ang lalaki, 3 diri ang naga-duty sa gabi kag 2 naman iya sa adlaw, pero overall miara 19 o kun 18 ka mga personnel nga nagabantay nagaasikaso dira sa mga kabataan. Way palabot ni bombot siyam sa mga personnel nga taga BJMP. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga nangin pahayag ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar sa aton may interview. Actually, I just felt sad, no? Felt sad in a way nga gimutang ganid ang bata no, for protection and to rehabilitate either their values and their personality and character, no? Kag ako'y kapati ko permi nga once nga kwaon mo ang bata sa isa ka sitwasyon, either neglected na siya, abandoned na siya, or abused na siya, kagibutang siya sa isa ka facilities nga wherein dira makita sang bata ang protection and justice, no? Ang kapag atipan sa iya. So mo lang gina daw nasubuan kita nga natabuin na kag ti hindi taman ma-set aside kay ti, you know, if we have clients, no, sa isa ka facilities like ang Dalayunan Center, no, different kinds of personality and character, values and upbringing, no, sa mga parents. That's why nga ara sila dira ng mga juvenile delinquents naton. So sa nakita naton, most probably siguro isa sa mga i-propose naton is to increase to the number of personnel dira sa Dalayunan Center. If you are going to hire more house parents, that would be good, no, kay para ang visibility and availability, no, sang house parents, no, nga for any untoward incident ara sila, no, nga ma-reach out sa kabataan kag mapunggan nila, no, ang further no nga damage kag mga circumstance nga ara. So, we cannot say nga kinahanglan lalaki gid kids because lalaki mga clients naton or babae, no, for that matter, but then we also have to consider the background, no, of our clients, no. Kung nga ang mga juveniles na sila, kay probably it's because the absence of father figure and a mother figure, no. So sa isa ka institutions at facilities, kinahanglan may ara sang father figure, may ara man sang mother figure, no. Kung for example nag-away da being bata, so ara ngaton nga father house parents nga magtambag. Pero pagkatapos ng tambag sila, kinahanglan may ara kita sang ginatawag nga follow up. So magasulod na dira ang mother figure na para makahatag advice o spiritual aspect, no, sang aton nga client. So sa aton nga schedule of activities or matrix, kinahanglan naka-specify dira this portion for emotional, this portion activities for physical, no, okay, para holistic bala ang aton nga approach, no, when it comes to development no sang aton nga client, no. So para sa akon, kung nakita nila nga do dira sila na medyo hindi na strengthen, no, ang activities, siguro i-reevaluate, no, ang program, i-reevaluate and make a certain recommendation, no, that would address sa issue nga ginapangatubang sang aton nga clients, but likewise, ginatubang sa aton nga mga house parents or aton nga personnel. Pero sir, yung plano ko sir nga magka-dito personally to talk sa break? Yes, no, actually gani kung isa naghahapit kita dito, no, kag siguro it's about time naman nga lantawan naton, no, ang programs and activities, no, sa Dalayunan Center, kung ano pa bala ang mga dapat naton i-strengthen, ano idugang naton nga mga interventions, no, sa aton nga mga clients dira. Knowing natin, you know, it's a very delicate na bagay kung nga angara na da sila, no, kaya hindi lang man sila nga abused na sila or neglected, no. So iba naglapas sa kasuguan, so dapat man, no, nga ang aton nga approach nila kag intervention with regards kinahanglan nakakabagay o kag nakabalay man ang aton nga programa ma-address ang ini.
ng mga problema, issues and concerns nila. Ma-visit ako, no, kay there was one time gani nga there was an incident wala tong naging suicide, no, so we felt sad about that. Kagti, sometimes hindi man makontrol, no, sa mga house parents nato na mga activities sa mga kabataan. Kay kung sa atuba may sila pagtalikod sa house parents lain naman, no, ang ginapakita nila nga behavior, no, so there should have constant visit or constant conversation, constant nga activity nga ma-involve permi ang kabataan bala to reform and to kinala magbago, rehabilitate, no, nato ang ilang mga attitudes. Oo. Bomba Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Alan Zaldivar. All right. Ini si Bombo Angel Pechiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Kung lang taon naton ang mga nagklenabo sa Balay Dalayunan, isa iya ka serious matter. No? Ngati siguro nagakadapat gid iyang as soon as possible matagan sa nagakigo nga pagtamod. Kay hindi na inaiya maayo nga mayara sa nagahikog, hindi na inaiya maayo nga may mga nagapalagyo, hindi na ina maayo nga may ginaabuso pagid. Dira sa sulod sang nasambit sini nga Balay Dalayunan. No? Ti kun tani ini nga Balay Dalayunan isa iya ka correctional facility or custodial center nga samtang ara dira ang mga juvenile delinquent, no, mariporma sila kag mangin mapinuslanon sila sa sosyudad sa tsimpo nga ini sila ang makagwa na dira, no? Pero daw kasubong iya karon nga ang nagagwa iya banwa, duwa isang kinalain sa pinamatasan sa mga priso, sa mga jail facilities. Nga kung sa diin may mga kasubong siniiya nga nagaklinabo na. No? Nga dumakabig iya nga ara kagidya sa isa iya ka jail facility, ngati kung baguhanon ikaw dira, kung matripingan ikaw dira sa mga busyo, ti himuon nila iyang ila sini nga gusto. Lakip na sinadri ang pag-abuso sexual sa imo. No? Ti kung lang taon gani naton banwa, do makambal pagkita nga do mayo-ayo pagani iyang jail facility. Kung amo sini iyang isyo abing istoryahan naton, kay man sa jail facility may mga disiplina dito yung mga priso, hindi katuya sila iyang basta-basta na lang iyang mang-tripping sa mga bagwanon sini nga priso. Kag sa putihon mo lang iyang wala sang rason, bunon mo lang iyang sang bulpen. Galing iti sa mga jail facility, why na to yung uso bulpen nga pamuno mo bukres, no? Pasuon ka sang upos. Pero nagaklinabo gid ini manwa ining sexual abuse. Ti sa mga jail facility gani kung maghulag kada kag wala na kabalo ang mga trustee, ang mga busyo, delikado kada. Disiplinahon ka man sinadayon nila. Ugaling ang kinalain lang sa sining Balay Dalayunan kaya ang mga iyara dira mga minor de edad. Nakaibalo naman kita sa limitasyon sa ngaton sining alayi when it comes sa mga minor. Pero hindi lang kung tani ina ang mangin rason para iya nga daw kasubo nga mangin helpless ang tagdumalahan ang aton siniya local government agod nga maghatag sa nagakigo sini iyang pagtamod. Hilabi na sa hikutar sa mga legal nga lihok. Agod nga hindi na magpadayon, hindi na masundan
ang amo siniya nga hitabo. Oh. Kay ti, ini nga mga kabataan, may tsansa pa ni kung ini sila magreporma mo. Nagareporma nga ni ang mga hardened kriminal sa sulod sa mga nagkalain sini nga jail facility. Even ang ara iya sa mga maximum security compound, just like dito iya sa may Bureau of Corrections. Oh. Pero tikon wala sang proper supervision, wala sa nagakaigo siniya nga maayo nga pagbantay dira or may mga kulang, tidira na nagaumpisa ang paghimo sang hindi mga maayo kag magatuga sang mas dako pag iniya nga problema kun ini ang taphaw lamang siniya nga paghatag sang nagakigo sini nga pagtamod nga himuon sang aton sini mga opisyalis o sang aton sini nga gobyerno. Tinaga ka dapat may mga serious matters nga nagklinabo, ti dapat tutukan na inisumo. Oh? Sa aton sini makabumbok kag sa pag-ibalo naton ti ginaimbestigaran naman ini sang tagdumalahan sang Balay Dalayunan, nakalabot naman ini sa Women's and Children's Desk sa aton sini kapulisan, and I do hope sa aton sini nga mga kabumbo nga matagan man sang nagakaigo sini iya. No? Nga hustisya ining ginabuso nga minor de edad samtang ayara sa kustodiya sang Balay Dalayunan. 33 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton na Banwa, si Jan Castro, kuno may threat sa grupo ni former punong barangay Juban Triste? Kay do mabalos gin kuno? That is why ining biktima inagalikaw na lang sa gamo. Pero may isa kakatingalahan regarding sa pusil. Yes, per information from the Chief of Police sa Banwa sang Tingbawan, why sila kuno sang recoveries? Kabaliskad sa mga matunog iyang istorya sa Banwa sang Tingbawan, nga may na-recover gid lang nga pusil kag turnover sa police. O galing kiti ang mga informasyon naman ining pusil kuno ginapanag-iyan sang isa iya ka negosyante, may impluwensya nga tao. That is why nga daw kadag atay ka Chief of Police ka Banwa kang Tingbawan kag daw ginadeso nanda nga CPD lamang kuno maghatag sa nga statement. Ay matianta karon ng statement ni PD basi pati PD bla kadag man atay na haw. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga paibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado.
Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iman ang iga-paraffle sa masuki sa Plus Wala di Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus Wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna Siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Raisod to sa UFM Bombo Radio Iloilo. Check ta na balita ni Bombo Joe Maravilla.
si Jan Castro ining nag-ako nga siyang nagalutang patay sa kay ka former punong barangay Juban Triste sa Banuasang San Rafael or Barangay San Rafael Banuasang Tigbawan. May ara kuno sang death threat sa mga grupo ni former punong barangay Juban Triste. Ini siyang nagalikaw na lang kuno iya sa Gamo. Follow-up report with Bombo Jomar Villa Jones. Please go ahead. Bombo Cham, eksklusibo naton rin no, na pakigangutan si Jan Castro Jr. Ini nga suspect sa kamatayon ni former punong barangay kag incumbent sa Gawad, Giovanni Triste sa Barangay San Rafael at Tigbawan, Iloilo. Sigin at hagri karon sa nutungdan nga una bes why ini siya sang tuyo nga patyon ano sambit yang biktima na so gid sa isa sa aton kun ano gito blang natabo kada time sang October 24 Huwebes sang aga dito sa sambit lugar ako sa tabo ang nasambit yang insidente so no diri kay Jan Castro Jr. at that time birthday panigili Bumbutsam na dito ang sining kabataan tapos may mga amigo man siya dito sa ilang sining balay. So nag-decide ni siya nga magtabok sa suba kung sa diin mautang siya kuntani sang bangros nga ano nila no ihanda tani nila kag isudaan nila no kadungan sa sining kadlawan. Unfortunately kay ang balay nga ni halin sa suba do mga more or less mga 60 to 80 meters lang kalayon. Unfortunately pag panaog yan ni antes ni siya makatabok sa suba nakita niya no ang presensya diri ni former barangay Triste kag ang duwa sini kaupod ang isa sini taknod member kag ang isa ang ginapahayag do bodyguard kuno ni Kap Triste Bubutsam din pahayag sa natungdan nga ginabantayan na sila ginabantayan na siya sa sining grupo kuno ni Kap Triste adra sa minasambit yang lugar kag dito pag atubangay nila ay di man gid malayo siguro do mga 5 meters to susubra siguro no ang kalayoon niya nga distansya dito nga naghambal si Jan Castro Jr. nga hindi lang kuno siya pagpilasan. Bubutsan kay nakita niya may sukbit nga binangon si Kap Triste kag the same time may ara sang slingbag nga ginapahayag may ara sa sang armas nga .45 caliber that time sa natabo ining insidente. Suno kay Jason Castro kun kay Jan Castro ginapahayag nga ginbunutan sa kuno ni Kap Giovanni Triste sang iya sining armas na .45 caliber. Do kaapat gid kuno or katatlo gid kuno kabes nga agin bunot kagin balik sa sining slimbag ang iya sining armas Bubutsam. So dito suno kay Jan Castro abagod nga ti nagakangawa man sa siya sining kaugalingon basikon golpe nga ipitik sa natungdan ang gatilyo. So dito nga pag attempt ni Kap Juban na magbunot kuno sa sining armas liwat din unahan niya nga daan no sang abunot sa sining armas nga .45 man kag dito nga gin alutang ining si former punong barangay Juban Triste. Suno kay Castro ang tuyo sidi nga gin igo una ang abaga kay man nagauyat kuno sang armas Bubutsam ti tuyo sidi nga abagang igoon para mabuyan no ni Juban Triste ang armas. So dito na igo ginas baga do may pagkatanda man siguro si Jan Castro pag igo sa baga nabuyan ni Kap Juban ang iya sining armas kag natumba Bubutsam. That time pag tiro niya to nag-attempt siya nga maragyo no si Jan Castro pero na tumba siya kay that time ulan si siyempre maganda kagado paslop ang area na kung saan din sila nagkita ay so nakadanlog kuno si Jan Castro Bubutsam. Pag danlog ni Jan Castro
nakita niya nga nagakamang si Jovan Triste pakadto sa iyang sining armas. So busilingon nakita niya nga may tendency nga magkuha si Captivan sa iyang sining armas kag basi nga ini siya ang tiruhon. So dito nga nag-decide niya lang si John Castro nga magdepensa man sa iya sining nga kaugalingon. Dati ang nabilin to nga bala ginubo sa gid kuno palupok sa bahin to ni Cap Jovan Triste bumutsam pero ang posisyon sini way pa sa kuno ka bangon samtang kuno nga daw nagahapa siya sige ang iya sining nga tiro dito sa side ni Cap Jovan Triste bumutsam. Pinapahayag ang bala niya ni buta no buta ang iya sining nga magasin so lipito ni ang sulod tapos may chamber load na siya kuno. Babusan ti ubos kini palupok ubos silingon do mga walogid ka bala ang napalupok sini that time sa natabo ang nasambit nga insidente diri karon babusan after sa pagtiro to kay format po ng barangay Capjuban nagpalagyo siya babusan pating upod to ni Captain nagtralagyo neutral asmat to kasi takbati sa sila sang lupok. Amo to nga nalagyo dayon si John Castro Jr. sa kakulba man sang natabo. Pero ginapagid sa aton nga way sa kuno sang intensyon. Nga apat yon ang natungdan kung sa DNC ang iyal maginhimo ago da depensahan man lang ang iya sining nga kaugalingon. In fact, suno kay John Castro pila na kuno ka best ni nga nagalikaw-likaw sa kuno sa grupo ng Capjuban kay hindi man siya kuno gusto sang gamo pero ti that time natabuan gid nga ara dito ang presensya sang biktima kag nagtabuay gid ang ila siniya nga banas babutsam. Kung wala siya intensyon nga patyon tinga naubos kinang 8 ka balaw. Ti bangod kuno sa kakulba kay ang upod kuno ni Cap didto may ginapayag may armas man kunong dala. Butsam. Ano ka armas? Kay ang isa sa upod ni Cap pamulugdog na balubalikan na mo nang may ginapahayag may araman sang armas. Ang nasabit karong individual. Ano natabo to sa upod ni Cap? Ang upod to ni Cap si Duay man na lagyo man to kuno sila. Ti may armasa lagyo sa ano raw pa? Nalagyo siya no. Actually suno kay John Castro do isa ka direksyon kuno nila sinigin palagyohan pero naglikaw pag si John Castro. After sa natabo ning insidente. Sige. Si John Castro sang ma-interview exclusive sang Bombo Radio. Yes, Bombo Jomar, halin ako sa sipaws ko at that time, gabalagyo ato nga simpo. Oo, nagadto ako sa akong balay, kay minagkatumbab lang nga saging ka mga kahoy, tinanghawan ako. Oo, nanghawan ako, hasta sa kalsada nanghawan ako dito manggani ang ako ng mga kabataan nagapanapas. Pagkatapos na mga panapas dito, nag-initiate ako kay at that time birthday ko Bombo Jomar. Nag-initiate ako nga matabok ako sa suba sang natabuan nga sang inog nga natabuan namon ni ex-kapitan Jovan Triste. Mangutang ako tani sang bangros ko kay birthday ko mo. Pero kay siling ko nga makatipon-tipon man kami sa kabataan ko pag sang ako mga amigo. Bisa magsulusog ba lang kami dito sa Bangros. Pero wala ako, Bombo Jomar, ka hibalo nga dito na sila gali, nagabantay sa ako nga tatlo sa suba. Oo. So ako, Bombo Jomar, mahimo, ginhakyawan niya ako sang binangon nga pagalabon, dasong igabutan niya ako sang 45. Kabalo ka naman nga more than 6 years nga likaw ko lang nga likaw sa ilang nga damo na nga bisis nga sila na Bombo Jomar ang una sa ako nga ginahingabot nila nga akong kabuhi. Okay, balikan ta, bali sang nag-attempt ka matabok sa suba, ara na sila gabantay sa imo? Ara na sila, kay kung nabalaan ko lang Bombo Jomar, kay dugay ko na ginalikawan sila, wala na ko tani nagpadayon. Ay, si upod ya, may duwa sa upod, kag isa, tatlo sila tanan. Ulo sila, isa ka, ang nakilala ko to, isa katanon,
nga si Ike Tayuna kag ang isa yang nga pirmi nga ginabulo bodyguard nga amo man nga ginaupo dia pirmi mag-attend sang kabuhi ko nga siling ko na nga more than 6 years ngabot nila sa kabuhi ko na Bombo Jomar. Kaya ako lang ikaw. That time pag abot mo to nagabantay sila, ano may mga confrontation pa, may na mention pa, may na ginhambal pa siya, may ginhambal ka pa siya? Bombo Jomar, pag hakiyaw siya sa ako nga malabay ko, nakisiplatan ko, nagguha sila sa kilid ng dalan, kaya ara sila sa lapit sa may suba, sa may kawayan, hindi nyo lang ako pagpilasi o kung pagtiruwa, kasi rin ko dugan ako igalikaw, sirin ko pangabuhi ako kung paano ko mapakaon ang ako magkabataan ka mapeskwila. Kung ikatatlo yagi ko, Bombo Jomar, yung gabutan pag-igiya sa pusyal, nang ako na ginangayo isang pasaylo, kasi ko hindi nyo lang ko pagpilasi, kaya ako na nagalikaw sa inyo. So, wala ko Bombo Jomar sang mahimo, sang ginhakyawan niya pag ko nga gabutan niya giso ko sa pusyal nga pagatirohon, ti wala ko Bombo Jomar sang mahimo, ti gingabutan ko na kag tiniro na lang ang iya abaga para nga magtabog ang iya pusyal, kaya hindi bala Bombo Jomar nga makuha. Ti dason natumba sa tinilabot niya 45. Amo ito nga nadalin asman ko, sige pa ko, sige tiro ko sa abaga. Kung nantawon na to, nagabot siya sang armas, dito, ano na nag-attempt sa katiruhon ka, wow? Na Bombo Jomar, kaya kung ang iya lang abi Bombo Jomar sang binangong gamit niya sa akong tigantad kami ka siguro mga 3 ka doon pa, 4 ka doon pa Bombo Jomar. Malikaw na ko tani masalikid ko gali ikatatlo ya guguging gabutan gimbalik ya pang i-45 ikatatlo ya kong gabutan ka tiruhon tinga matalikaw na ko mala Bombo Jomar nakibot ako nga tiruhon niya ko tinadalin na as po ko gani pagdalin na as ko amo to nakapa ako amo tiniro ko na lang sa Bombo Jomar. Okay, una mo nga igo sa may abaga Bombo Jomar ambal nila nga ti bauti do damo gid kuno igo ni Kap Juban, daway gid kuno sang tsansa nga buhion mo Sir Jan, anong natabo sinido may igo pa sa likod yung pinisig mo kuno? Yes, Bombo Jomar, tanggapa ko nga nagatuyog sa bala. Ay gapa ko yan mo. Tinga ginakuha niya pang iya 45. Amo itong nagtiro kong iya baga para hindi na sa makagabo. Hindi iya malabot ng iya 45. Kaya hindi ko man Bombo Jomar gusto ang nagkalatabo kay nasiling ko na more than 6 years nga likaw ko na sila Bombo Jomar. Tamo pa nagsagi pangahir ng mga tao parang ipapatay ako atang ako Bombo Jomar nga paumod ko. Kung kaysa dati wala na ko gari-gagid na ginabiling ko ako motor sa Binaliwan, inalaktod ko na kilometro, lalaktoran bisay nga mapas mo ako para lang maglikaw na sa ila. Wala na nauman Bombo Jomar nga dito gali nabalaan nila nga matabok ako sa suba. Wala ko kabalo nga dito na sila daan. Okay, kung natawon ta sir, una naigo sa baga, tapos ano nagtindog kapag kay may igo sa likod, gin tiro mo pas likod? Wala na Bombo Jomar. Sige pa ako, sige bakbak ko sa likod yan nga hindi yan na malabot. Kaya tuyo ko tani nga hindi yan na malabot ang iya 45 bala. So, nagapaan ako. Nakatindog ko Bombo Jomar sang ato na nga ang iya mga upod nga ara sa likod ko. Amo na to, di galao man ko nga may mga kusel, mga iba di guide. Amo na to na yun ako at ang ipalagyo ang gulang patakas. Dito man sila galing na palagyo. Kapila ka magpalupok? Siguro Bombo Jomar sa sobra ko kakulba kami mga tao yara sa likod ko. Wala ko na Bombo Jomar mabasa. Kaya di nang kadasig bala Bombo Jomar ang nagkatabo kung hindi ko gusto. Ang natabok. Amo na kaya Bombo Jomar nga nangayo ko. Full mags ikaw, pabuta ang magasin mo bala? Yes, Bombo Jomar. So, pagtapos, why na sa bala? Wala na Bombo Jomar. Okay. So, Butilingon, ubos gid, ano ni Pitok Bilog, sulod yan, no? Pero kung Bombo Jomar, siguro walo guro Bombo Jomar. Samberlod. Yes, Bombo Jomar. Tabot. Bombo Sam. Anong purpose niya? Ang purpose niya nga nagadala sa San Pusel kay may threat siya sa kampo ni ex-barangay Kapitan Juban Triste. Asali naka-mention ini siya asali ang threat ni Dogan ako doon 6 years na ganito doon ginahingabot sa kuno.
Adal sila sa barangay. Pagkatumba ni Cap Juban, pagresponde sa kapulisan to, why man sa may na-recover nga pusel? Negative do, ano na to, empty shell na to. Ti ang puselya ni ex-Cap Juban Triste din ha? Amo na ang duay man to makita sa time, duay man to sa ising posisyon sa napat sa recoveries. Ang pamangkot ko, may na-recover nga pusel. Negative. Why man galit isino? Ano, may ginkwa ni John Wick Castro Jr. Ginkwa sa mga tinao ni Cap kay nagdalaga naman to. No, plastada, kinuha sa mga pulis kay gintago. Ano sistema? Ati, why siya idea kung anong natabo kay the time ano na siya mo? Sala na siya kung di siya makadto. Basi kung dogin basi kung ginkuha ko po dyan, ano? Mala John Wick ang galawan ni John Wick Castro Jr. Sorry kag po. Yamakon mo baga lang kung tani iyang tirohon. Do ga explicar si Mr. Castro. Do matsyag ko walang tao ko ka pelikula mo. Kasi ni nga tiniruhay, tiyamakon mo paghambal niya siya, tirohon ko lang siya sa baga para nga mabuyan niya pusil. Tiyabi ko katatlo sa gingabutan, tapos gatalikod siya paggabot. Ano, nagliso siya, tapos nagtiro, tapos igo iyang baga, nabuyan ang pusil ni Cap Juban, natumba. Ti samtang nakita iyang gakamang si former barangay Kapitan Juban Triste, naghapa siya, tapos sige hapa niya, sige tiro niya. Yes. Amo nang payag sila nga samtang naghapa siya. Oo, ang affidavit sang barangay Tanod to nga nakakita do why man sang may nasaysay nga kasubong sila nga itabo. Naga-contradict na sa a witness nga mo ang barangay Tanod nga mismo sa area upod ni Cap Juban. Abubusam nga temo na pag kita ay kuno nilang duwa ginero sa di Dan Castro kag agintero pagin sa likod sinigabahin sang iya sinilawas hasta nga gimawian sa kabuhi. Why na mention to sa affidavit sabi may armas man si Cap Juban nga nagabunot siya tapos nagbunot man siya sang iya sini nga binangon. Ang patag rin ni Castro Bubusam, no, siguro ang iban sini plasta na tundugang kay initially ang natabo ni after sang iya sining duty kay that time antes patabong insidente ini siya no security guard o dala na bouncer na sa isa karon ka abar asa may banwa sa Tigbawan. So may armas siya nga .45 nga iya sining nga ginatrabahuhan. Bubusam. So that time, suno sa natungdan, nagpauli siya, nalipat siya nga ang armas nga gin-issue sa iya sa sining ginobrahan, ara gali sa iya sining posisyon. Ado gindalaya pa kuno pauli, nalipat sa kay Suwali kuno kada puli, yan na ginabili niya na sa ginaobrahan niya sining bar. Bubusam. That time, kung matutuod ni siya, nga security under sa isa ka security agency mortal sin inang lipat nga i-turn over nimo or ibili nimo tapos ang imo nga duty. Oo. Do layo na sa patad magamo sina Joms. Kaya mo ang payag sa tungdan. Ang gusto ko may baluan subong ano ka matuod nga daw nagalikaw-likaw na kunon chief of police sa Banwa sang Tigbawan nga maghatag sa latest development sa kung anong ila siniiyang pagpanghusisa kag pagtinguwa nga ma-recover abi ang pusil nga gingamit sa krimen of which nga ti ang informasyon naton nga nabaton gin-turn over kuno sa police no? Ano nagalikaw-likaw or kung di man nagalikaw-likaw hindi na kuno maghatag sa statement pa si Police Captain na Bansoy kag dito na lang ginatudlo kay Police Colonel Rasalan Bombo Jomar. Exactly. Na nag-try kita kay Captain Mansoy pero payag sini nga ang mga interviews kay Provincial Director
Bayani Rizal. Actually, nagpadala kita mensahe, mga duwa ng adlaw sa subong way gyapon sa reply ang opisina sa IBPO director. Mabutsam inline karon sa latest sini nga hindi na sila maghatag sa statement aw. May command ko no si PD nga siya lang ang maghatag statement. Anong latest statement ni PD? Ati amo na gani kasi sa PD do ay man reply mo. Do ginagawa? Pabutsam? Siling ko do ginago. Amo na do amo gani kay abita gani kay nagambal mas PD nga siya may command to sa tigbawan nga siya nagtarbihon, abita ti siya ban masabat. Bayani first name mo. Ikaw. Sa muna karon na kay information na todo nagabot na ni ang ballistic examination. Initial information hindi ko no kay Castro ng pangalan ning 45 nga gingamit. So tendency basi siya tagya kini nga ginabrahan kay dadalayo ko mo. Sino nagapanag-iya sa 45? Why na mention di pabutsam kay unless lang ilawagon sa kapulisan. Tinga nang hindi nila ma-mention may ginatago-tago sila, may ginakubiran sila. Amo nang gin pakigangutan sa tigbawan PNP o nila gan divulge unless lang kung makapagawa statement si PD. Ginago mga hindi pwede ma-divulge siya, patay na tong tao, inuglubong na, sa subong di pa pwede ma-divulge. Inungo na yung klase yung sistema magmuna. So na, ang iban siya ni plastar na tondogang, bubusam kung gidman bla ang iban siya ni karon nga mga... Plastar na lang subong jom sa akin do gusto kung nga mabatian? Tiyan mo na ginatinguan natin nga mapakigangutan ng kapulisan para kakuha kita dugang information. Lapaw na ko, overtime na ko kala Joms. Sige Joms, plastar na lang sa iban nga nyo sa Public Affairs Program. Bilan naman iban na. Alright. Iban sila nga detalye kag information abantayan din sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Jomar Villado. Libog ang ulo nato nga daw kasubong iya nga daw ano man tahap ang tigbawan PNP. Kay sino sila natawap? Sa kay John Wick Castro, kay John Castro Jr. o kung sa tag-iya sa 45. Anong espesyal? Anong may ara sa kay John Castro? Anong ara sa tag-iya sang 45 pistol nga gingamit sa pagpatay sa kay former punong barangay Jovan Triste nga may order ang provincial director nga siya na lang ang mahatag sang statement? Pero kung tawagan mo, why man kasabat? Ara na kuno ang resulta sang ballistic examination pero hindi ma-divulge. Ano ihan ang ara? Pinaihan ang rason. Bantayan sa iba ni Yusef Public Affairs Program sang Bombo Radio. Standby na kamo sa kapo lamang program kapod sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco, verang gabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining nga mga pagkaon ang hindi makabulig.
Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alas 2:17 ang atong oras. Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program on a Thursday, November 7, 2024. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Yes, mga kabombo. During Christmas, not just Christmas, no, we share the love. 48 days exactly before Christmas. Sariwat, ako yung pag-abi-abi sa inyo tanan. This is Tita Regine. And today, supunan ta itong wala ta natapos ng sulat yesterday ni Black Widow sa Pavia. Kay ti may nag-break in, no? Nga balita, gin-announce yesterday. As of yesterday, ti presumptive, no? Si Donald Trump ang winner dito sa US of A sa ilang presidential elections. Well, anyway, this afternoon, supunan ta ang sulat ni Black Widow sa Pavia, kag ang iban pa nga mga istorya nga ginpadala diri sa aton, i-share naman ina sa inyo. For the meantime, in your free time, pwede gid nga magsulat man kag mag-share diri sa kahapon lamang program DYFM. Pwede nyo nga mapadala ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So tanan natin yung mga suki dira sa mga KLP lovers natin, sa mga friends natin abroad. Salamat gid and thank you for being there again. Kag sa iban pa nga mga nagdugang, thank you, welcome sa KLP. Here's our song for you. From Francis Lazatin, Kung Gusto Mo Ako. Mayong hapon, this is Tita Regine sa kahapon lamang program. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanit sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo na ba, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo
sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mamadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalakas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako, sundin mo ang gusto ko. Yun ba yun? 24 minutes after 2 o'clock. Sa liwat, welcome sa kahapon lamang program. And yesterday, ginsuguran tabasa ining sulat sa aton din ni Black Widow kung sa diin ginashare niya ang istorya sang iya nga ika-third child, babae, si Neni, nga nag-birthday, October 26 lang nga ini. Kagabaw, pila sila kuno, 4 sila, nga puro October, ang ilang mga birthdays. Sige, belated na lang sa inyo ha. So ining si Neni, according sa iya nga mother, maalam, pero lang siya nga ara sa honor list. And then, sang ulihi, doon nabalaan niya nga nataktak sa top 10 kay gali, hambal ni Neni. Kay kagamo ko no, sang ilang nga panimalay. But anyway, nag-eskwela sa college, gin-try naman, pero wala nakatapos. Kay nag-give up na ini si Black Widow. According sa iya, why nagid siya sang i-sustain para sa iya nga bata, para sa tuition sa iya nga bata, because nag-maintain pa sila sang bulong sa isa niya kaanak nga may psychological struggle. So amo na mga kabombo ang istorya diri sa aton ni Black Widow, and then nag-decide ining iya nga bata kay tinagsunggod nga hindi na siya makakontinue sa iya nga pag-eskwela. So nag-decide nga magtrabaho, mag-DH siya sa Singapore, and then sa Hong Kong pagid no, tigin pangitaan sa placement fee, tinakalakat man ang una to do salary deduction, and then after that may placement fee pagid nga ginpangayo nga ti na nakamaapan man no, nga mo to siya nga amount. And naka-mention ini siya no, sang dito na nga naga-ubra na ang iya nga bata nga may lote ko no nga gina-offer, nag-down sila 40K. Ginpadala ni Neni, nag-loan sila, no? To ginbayran niya man na to, staggered lang, kay parang hindi na sila mag-board sa iyang anak nga si Nonoy. Tapos, nabalaan niya, no? Nga may ara gali, nga isa niya ka-coworker, nga may available, gali nga pwede mabakal at 30K lang. Isa kabaralayan ko, no? Iya sa amigo niya, sa government man gihapon sa city, ara lang sa lapit sa isa ka university.
So, pero sige lang, tiambal nila, dira sila sa railway. So, diri kita, mga kabombo, sugpon sa pag-istorya diri sa aton ni Black Widow, Sampadia. So, Tita Regine, ang kabuhi diri sa railway sa pagabudlay. Kaya ang kaingod namon, permi lang ga video kay mga plahubog. Mga plahubog gali sila sa pagkagahod. Every week, hindi na. Sa Singapore, iya asawa, kagaingod namon nga bata. Nga bata, kaginbaklan ko, kailistara namon. So, kisa, ginakaduan sila ka pulis, agad nga paunta tol video, okay? Kisa mga dungol, gid, patalik doon lang nila pulis, kag si kapitan, kagabirit, kanta. Bisan ga COVID, sadto, tigahipos lang ko, bisan ga ugtas, kay ga-connect ko sa ila, tubig, kag kuryente. So, wala ko ginpakayo, atop ko, kawayan gihapon, kinalasay ko mag-estardi, kagahon. Sa Subong, medyo okay naman sila. Mag 10 p.m., gauntat naman yung video, okay? Pag Bagyo Odette, naglinupad ang scene ko. Nagbakwit kami sa Piak Balay. Sinakulbaan kami ni Nonoy, hambal ko kanami, nagidipuli, kung may pulian. Kaya wala bagyo to yan sa Coronadal, sa Mindanao. So, binaligya abi ni nanay, amon elistaran dito, kay iya matulupa. Wala na himuan deed of sale sa iya. Kagang bili, 30K, hinatag niya sa magulang ko nga nurse. Diri api sa Iloilo kung mag-estar, may bintaha kay diri mga doctors ni Nonoy, kag isa may free medicine pa. So balik ko kay Neni, nga wala may nasuptan si Neni sa Hong Kong, kaya ngiyamay sa Mindanao, naluoy siya, ginapadalaan niya man kwarta, kisa kay ti maniwang na. So wala na ako ni Neni ginatagaan kwarta, kay ato sa amay niya, kag puro lang sila loan sa Hong Kong. Hasta sa napatay ang iya nga amay. 5K halin kay Neni. Kay dito ginhaya sa mga hinablos niya sa baryo, sa sentro, sa Mindanao. Gipulian ko man, 3 days lang ko kay Nonoy. Or kay si Nonoy, ginabalikdan ko gid. Kay binilin ko sa magulang niya. Pag 30 years old ni Neni, ginabalan ko siya, mamana na. Kay budlay magbata, kung lampas na sa 30 to 40 years old. Tiyan baka magulang ko, wala niya ikaw na plastar, mamana na bata mo. Sabat ko, ginsugo ko. So, nag-try si Neni sa Jensen, bisan may bana na siya. Pero 1 year and a half lang, bali 3rd year lang siya sa social work. Kaya nag-COVID, doon naghina ilang negosyo ng beauty products. So, apply siya pa Hong Kong, March 19. Amuti nga flight, pagka March 15, may ban na. Hindi pwede ka biyahe tungod sa COVID. So, nag-resume June, kag naka-flight siya pa Hong Kong, pero kay nagambal siya, amo niya nga, hindi na siya magpa-extend contract. After 2 years, mapuli na siya. Nag-abot early ang mabulo sa iya. So, nagpa-terminate siya kag nagpuli sa Jensen. Sa 2023, naglakad siya liwat sa Hong Kong, pero after 1 month, preggy siya, puli naman siya. Doon nagbakasyon lang. Pinakabata si Neni, 36 edad niya, sang iya ay kaduha, kag boy gihapon. Sa Subong, nagbalik siya sa Hong Kong, sa una niya nga amo, sang dalaga pa siya. Wala ako ginpatuluan kaluha, kay basi bala. Amo to kabangdan, nga gapauli siya, hindi katapos contract. Kay kada lakat niya sa sagwa, ginapatuluan ko siya kaluha ko. Hindi ko tani gusto nga mag-DH siya. Kung nakatapos ng kuntani sa kolehiyo, diri na lang siya maobra. Napangamuyo ko lang sa Subong nga maayo iya maabtan para sa iya kabataan, kay gaedad na siya. So asa na lang diri ang akong nasulat, Tita Regine. God bless, kag take care always. Matinahuron, Black Widow of Pavia. Well, I'm sure, Black Widow, as a mother, luyag-luyag mo gid no, nga makakurso ang imo nga bata. But it's just that, though beyond na gid, no, sang imo nga masarangan. Nga,
makapangita ka pa sang para sa iya nga pag-eskwela sa kolehiyo because kadako man sang imo nga ginagasto sa isa mo ka bata sa iya pala nga medication. But may mga times no kung kisadong sunlog balahaw nga ni wala ka gid sang tawo nga makaduan, wala gid sa makapahulam sa imo. And so amo to nga instead nga makatapos sa iyang kolehiyo sa nag-decide na lang si Neni nga mag-DH na lang sa Hong Kong. But nevertheless no kung ara sa gihapon ang desire sa heart ni Neni no bisan amo na iyang edad and bisan amo na ng iyang sitwasyon, married na siya and then may 2 kids na siya, pero kung luyag niya nga padayunon ang iyang pag-eskwela and hindi ba naka 2 years man siya hambal mo, so kung gusto niya no may business man sila, so kung gusto niya pwede gid nga makabalik siya sa eskwela, but maybe basi kung ginalantaw niya nga daw ka budlay sa sitwasyon, especially regarding sa iyang tiyempo, regarding sa availability, maybe no at this point pwede na nga masarangan niya ang pang-tuition para sa iyang pagkolehiyo liwat, but basi hindi naman mag-permit ang iyang oras. But anyway, it's up to her kung luyag niya, pwede gid. And maybe you can also remind her or maybe encourage her nga kung luyag niya sa gihapon, hindi ba doon mo ang pinaka-dream niya. Kung luyag niya pa, pwede gid sa gihapon. Bisan amo na ang iyang sitwasyon. Thank you so much gid sa imo Black Widow of Pavia for sharing with us the story of your daughter na si Neni. 33 minutes after 2. Magapanabalik kita pagkatapos lang sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga Alas 2:40 ang aton nga oras sa balik kita diri sa KLP. Oy, nag-resurrect si Happy Ma'am sang Kubay Haro. Dearest Tita Regine. Sa liwat, good afternoon gid sa imo kasi tanan nga nagapamati sa sining programa KLP kasi tanan nga katapos sa Bombo Radio Iloilo.
Madugay man kag makabalik ako sa pagsulat sa imo, huugani, no? Bangod man sang kasako sa pagpatigayon sa aton pangabuhi. So ang last nga sulat nga imo ginbasa, kung madumduman mo, ato bala ang karabaw nga nahigot sa puno sang kawayan nga amon ginhubaran. Ako sadto ang driver, diyan ba ako sadto ako ka amiga, panguyat kay padalaganon ko ang karabaw. Ang natabo, ubos kami kahulog. Idereg, masig pakita ay lang kami sang amon mga bukol. Ugaling kay mga kabalan, kadlaw lang. Tiyang karabaw nagdalagan palayo. Subong, 74 years old na ako. Kag may grupo man gihapon. Tibalan mo tita, may inabyanon ako. Kag mga kumari ko man lang sila. Kag mga upod ko sa simbahan. Sang March 19, 2023, nagkadto kami sa Kalibo. Kay nag-attend kami sang ordinasyon sang pagkadikon sang kilala namon nga manugpari. Nag-ubano na ako wala gid ako makatapak sang ginatawag nga Kalibo. So nagalin kami sa terminal sang bus alas 3:30 sang kaagahon. Nagabot kami alas 7 sang aga. Masanag na. Ako iya, nagdali-dali panaog kay hindi ko nagid mapunggan ang mag-CR. So nakatapos na ako, nagbalik ako sa ginpanaugan namon. Ang bus may signboard na nga katiklan. Natingala gid ako, so nauna ako. Diin sila. Ano gibayaan nila ako? Handa lang kamo karon sa akon. Tibala mo tita Reg, akong ilan nanay. So sa nabatian ko, may gapanawag. Hinay, nay, ari kami diri. Tiambal ko, abi ko, gibayaan niyo ako. Bosabat nila, hindi Ginahulat ka gani namon. Nga daw nahamot. So, Tita Reg, nag-okupar kami sa tricycle pakadto sa cathedral sang Kalibo. Sang pag-abot namon sa konvento, nagpamahaw kami. Kagkanami gid sa mga pari didto. Kay ila gid kami ginamuma sang maayo. Nagsugod ang misa alas 9 sang aga. Pagkatapos, nagpanyaga naman kami. Kag nagbalik sa Iloilo, kay 4 pa ka oras ang amon nga travel. Sa nagsaka na kami sa bus, natapakan sang amon upod ang tiil sang tawo, hindi man hungod. Sa iya kakulba, nga basig mangakig ang tawo, nakahambal siya nga, ay, bimo. Kagintulok siya sang tawo. Tiyambal niya, sir, sorry gina. Tigintulok siya sang tawo nga nagayuhom. Dito nahuya man kami. Bala nyo na to, no? Kung ito ang binga ato. Anyway, Tita Reg, ang tao na naog sa bus, kag wala kami makahibalo, kundi in siya nagkanto. Matahom ang Kalibo, ilabinigid sa higad sang dalan, puno sa mga talanawon. May bukid nga kakahuyan, bulak, puro green ang imo makita. May mga displays man sa higad sang dalan nga mga prutas, pareho abis ang rambutan, kabugaw, avocado, kag iban pa. Sa bus, may nagsaka nga nagalibod sa tinanok nga mais. Hambal sang tao, mait! Sisinin sa mausisera ako nga upod, ay, pitla. Tiyang sabat ko, hindi. Balaan ninyo ang mait, shortcut ina sa mais nga mainit. Kag nagkadlaw sila. Mga GA ka mo. Tita Reg, pagkadugay-dugay, nagsaka naman nga naglibod. Bakal na ka mo mani mo nay. Sir, tubig, itlog mo, orange. May joking man about this, no? Bakal na. So, nagkadlaw naman kami. Kung sa bagay, maayo gid man, no? Kung maglagaw-lagaw ka, kay ti madamo ang imo makita, kag mabatian. Nga amo ang nagahatag sang kalipay sa imo tagipasuon. Kag maka-relax kay. So nagaling kami sa Kalibo alas 2 sang hapon, kag abot kami diri sa Iloilo 4:45 sang hapon. Amo ining masadya namon nga eksperyensya nga nalipat kami. Abi namon mga bataon pa kami, gali kay mga gurang na. So tita, pasensya gid sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat, kabay nga magpadayon ka sa paghatag sang kalingawan sa kahanginan. Kagabay nga hatagan ka sa Diyos sa maayong lawas all the time. Lakip na ang bugos mo na pamilya. God bless ang matinahuron. Happy Ma'am, Sangkubay Haro, Iloilo City.
Please, wish ko nga makita ang mga miyembro ng KLP, labi na gid kay Lola Amparing, Lolo Dencio, kung sa iban nga KLP lovers. Tani, may Christmas party kita sa Disyembre. Kung pwede, suggestion lang. Salamat gid sa imo. Kasadya sa imo gin-share diri sa amon. Uy, subong naka-start ka naman nga nagsulat-sulat ka. Please tell also your friends. Sinagduwa mo ka mga ka-Berks. Nga sila man mag-share diri sa kahapon lamang program para nga bulusod-bulusan tabasa ang inyong mga istorya nga tatlo. Ha? So, salamat, gid. Ang wish mo nga ina, who knows, di ba? It may come true. Sige, let's cross our fingers. Salamat, gid, sa imo sa liwat. Happy ma'am. Hindi siya yung mom, ha? Kundi, ma'am, gid siya. As in, daw madam. Nga daw teacher. So, happy ma'am. Salamat, gid. It is now 2:46. More stories ang ating igadulong sa inyo sa pagbalik sa kahapon lamang program. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy
Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami. Third story from Nanay Del Zaraga. Dearest in the Reg. Sa tanan nga mga Bombo staff, KLP lovers, avid listeners, matahom-tahom nga adlaw and a blessed day to all. Part 1. The most hyper child I ever knew. Good day sa imo Inday Reg and all listeners. This is my 33rd story with a unique and breathtaking scenes. The year it happened was 35 long years ago. Ay abaw. So the character of the story was my grandchild, apo ko. We call her Crunch or C. Duha man lang sila nga mga babae nga mag-utod. Ang magulang Inday, mabuot nga walay angay. 5 ka tuig ang kinagulang sini. Sila nga duha, pareho man lang ang pagpadako. Ang magulang nag-enroll sa Assumption. So kabuot, wala gamo. Ining sisi, nagdako siya with discipline man, pero daw iba ng attitude towards the world. Sa nagadedi pa, pagkatapos, dayon na boy sa unhan. Parang daw lalaki ang hulag. Don't care at all. Inday, ang mama, very loving, caring, protective, provides almost all needs of her children. Congrats, Inday! The father was a good provider abroad. Thank God. It was their weekly nature to hear Mass on Sunday evening, mga 6 to 7 p.m. So ang mag-iloy, nagkadto sa Haro Cathedral, sa simbahan. The mother, ma-receive sa Holy Communion, so gindapit ang bata. Unfortunately, sa iya pag-receive sang Holy Host, ginbuyian niya ang bata kay ti kagutok. So si C lost her mama in a big crowd. So everybody was going out of church. Si mama nagakurog sa kakulba kag nagpanik na. Dalagan diri kag dalagan didto. Nagapanawag sang bata niya. Pamangkot bisan kay sinuna lang. Kita ninyo bata nga nagtalang? Wala man labot ang iban. Mansig ginawa lang sa simbahan. Nag-hysteric na si mama. So dumduman niya nga magbalik sa altar, left side of the church. Inday Reg, abaw. Thank God, Lady of Candles. Wala pa nakita si C. Nagapalanulong panulok niya kag magsinggit. Anak ko, sa diin ikaw, ari na si mama mo. Ari ako anak. Hindi na ako magbiya sa imo. Pakita ka man kay mama mo, palangga ko ikaw. Ari na ako. Hindi, Reg, to nagadamgo lang, nakita ang bata, nagahugsoy sa idalong sang altar, sa puno kahaligi. Kinapoy sang hibi, kag kulba. So dayon niya ginhakos ang maluya nga bata, kag diguson sang halok. Salamat gid, mahal nga Candelaria. Hindi, Red, samta nagasulat bala ako, hindi masaga ang mga luha ko. Kasubo gin. Jutayan lang sila masirahan sa simbahan. Sakay sa taxi, naglapaw pa sa ilang panaugan. Pagabot sa balay ni Tita Bing and Lola, long story to tell gin. Gin-welcome sila sa whole house, tinugilinibi sila, naluoy kay Inday nila. Mayo damo offer sa ila kagin sa utsaot si C. So thanks Mama Mary. Inday Reg, thanks for reading. There's a part 2 of C's life.
Mama's Promise to Nuestra Señora de la Candelaria. So, Merry Christmas to all. Pang Christmas ang greetings ni Nanay Del. Anyway, thank you so much gid sa imo, Nanay Del, for this one story. Wow, akaagi man ko na, no? Nadula bata ko. Do, hindi mo gid man mahibaluan ko no ang imo nga himuon. It's not so much, no, that you're thinking of your own self, kundi ang ginapanumdum mo bala kung ano nang sitwasyon sa imo nga bata and how is he feeling kay tinadula siya, no? Gra pa si bada ang sa isip sa isa ka idol basi kon matroma ang bata, basi kon gisudod sa isip niya nga ginbayaan siya, mura nga nadula siya, do mo na bala, no? But anyway, tanan man kita na. Or hindi gid man tanan, bata, maybe some of us, no, the many of us nga mga mothers may mga ara sa amo na nga mga senaryo nga nagalatabo sa aton nga kabuhi, nadula aton bata or nalipatan ta, no. Nalipatan. Gabi na gid yan, nalipatan mo nga may dala kang nga bata. Ginbilin mo sa isa ka lugar tapos naglakat ka lang niya. Ay nako. But anyway, I am sure, no, this is one thing at super ginbatsyag sa mother ni C. And of course, si man kita mo naghugsoy na lang tong bata. Grabe ang hilibiyon. Kinulbaan gid siguro. So siguro mo nang gusto sa ilang mind, no? Nga, paano kung hindi na sila makita sa ilang mother? What will happen to them? Anyway. So, thank you so much kid sa imo, Nanay Del. Buka early pa sa imong greeting sa amon tanan. But anyway, you're the first na mag-greet sa amon sa Merry Christmas. Mga kabomo sa inyo mga istorya dira that you can share diri sa KLP. I will be waiting as usual. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga masulat and then you send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sunod na, mga kabombo, ang inyong ginakalangkagan ng mga drama sa every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo right after sang kahapon lamang program. Magasunod si Tuyang Ermitanya. After ni Tuyang, ang Provincial Jail. And after that, Dear Diary. Sa inyong mga istorya dira, ha? Find time, please, nga magpungko man, magsulat, kag magpadala sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Lola Nanang, mag-contact ako sa imo, may interview na ako sa imo this coming Saturday. I hope nag-monitor ikaw dira and you are aware nga ikaw ang aton nga winner. So, kung nagapamati ikaw dira, palihog na lang, kadto ka diri sa station, sa Bombo, diri sa may Mapa Street, this coming Saturday, November 9, before alas 2, kadto ka na diri, and then, ipa-Xerox mo 2 copies ang imo nga ID. Alright? Sige, ma-email pagid ako sa imo to remind you, Lola Nanang. Siya ang aton nga winner last week, set to be interviewed this coming, pag-interview na siya, this coming Saturday. So, maraming salamat sa inyo, mga kabombo. Kita ay naman kita liwat-was. Sa gihapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon, and God bless.